Drag Race 2023 dia prome y 2 di juli riba International Raceway Palo Marga. Dos dia yena di emocion, tempo abou y speed, cu entre otro, Junior Dragster, All In Bracket, Sportsman's Bike, Front Wheel Bracket y wanta duro ora e cuater cilindernan topa e motornan venena di ocho cilinder den e categoria Import versus Domestic. Reserva bo entrada pa unicamente 35 florin mandando bo WhatsApp libremente na 742 7000, 742 7000. Dia prome y dos di juli riba pista di Palo Marga, Aruba Summer Nationals, un presentacion di Hot Wheels Racing Team y Chichi Snack Truck. Ma gana, Instacash ta on! Gana placa facil al instante cu Instacash. No warda pa haya sa si ba gana cu Instacash. Yega gana premio Insta, gana premio al instante. Cu variedad den wega, cash den mali. Instacash. Cumpra y gana al instante cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe Keda conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi desidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiña ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biti nan i. Papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai buske. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cu. kubri tur notisia, mas página lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon den ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai buske. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Bo data kaba trobe? Ai nan. P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin. Data. Sin fin, shete dia ta sende. Sus! Koito pelicula! P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dòrna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas. Na Ultimate Landscaping NV, pasobra ei tin. Mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Accident por pasa hasta ke conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Nos ta riba un djamars. Nos ta agradeci Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa rese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Mi kier acorda bo riba nos restaurantnan. Red Fish ta warda bo awor aki. E ta keda na Orange Plaza. Bin mesora, bin saborea bo cuminda na Red Fish. Nan ta warda riba bo. Number di telefon dos ocho sero. 66 66. Esei ta e number di telefon, dos ocho sero seis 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 seis. Anto nan ta kla pa atendé ku bo mesora pa bo saboriá bo kuminda sabroso. Tambe Aroneis Food Express te yüli nai nan ta kumsa traha bèk pa sirbi e pueblo. Nan no ta trahando e dianan aki, nan ta ku fakansi te yüli. Wendy's tin su salada, su baked potato, Su galiña hasá i su sandwichnan den combo style. Esei ta Wendy's ku ta keda diferente parti di nos isla. Bin saboriá un Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant, e restaurant chines, esun mas popular na Aruba, ta warda riba bo awor aki pa bo bin saboriá un nasi goreng special, un dje fried ricenan, sea shrimp fried rice, Ham fried rice, chicken fried rice, beef fried rice, mixed fried rice, tur esei nos tin pa bo na Kowloon. Tambe steak a la parrilla, bo kalko a la parrilla. Homber, bo sa kon dushi e kalko a la parrilla ta, no? Ta increibel, increibel. Homber, hopi sabroso me koe ta, homber. Anto, manera un amigo di mi di kumiñera, bo sa kiko mi gusta? Ayer mi amigo Daniel da Silva, el a top'é, e di ku mi, Speed, ami ta gusta E, mi, mi tabata e, ami, e y Milton. Milton, Milton Pichardo. Anto, e di ku mi, Speed, bo sa ki mi ta gusta e 207 di Kowloon. Mi di kuné, esei ta e seafood ariba un plate kayente. E di korektamente. Esei mester. Esei ta loke nan gusta. Bo tambe bai saboreá un 207, meskos ku mi amigo Daniel da Silva tambe ta saboreá aya na Kowloon Restaurant. I The Grand Fish Seafood Restaurant ta será awe, nan no ta habrí awe. Mañan sí nan t'ei ku nan special. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur dia, salada, wrap, sop den diferente tipo di pan. Tur kaminda tin Subway pa bo kome saludabel i fresku tur dia. Pasa Subway awor aki. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan rubiano, 583 1889, esei ta e number di telefon di Café Marilí. Pasa un rato serka nan. Marina Pirata ta será awe djamars, nan ta será djamars i nan ta habri mañan bèk, seis or di atardi. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. I awe tin loto di dia, bo tin chèns di gana 62 mil florin ku solamente kuater florin. I tambe kòrda riba e mini mega Plus, e Mini Mega Plus, bo por gana 410 mil florin ku shete florin so. Djarason awo, bo por gana un suma total di 210 mil florin, anto ku kuater florin bo liña ta na awa. Tambe, mi kier a bisa bo ku e Instacash, awor aki tin un wega nobo, Instacash, bo ta kumpr'é i nan mes e sorteo ta hunga den e mashin i bo ta gana sèn mesora ku Instacash, unda bo ta kumpra bo numbernan. Kòrda riba e Multi X, Lucky Tree i Katochi. Pidi pa bo Multi X pa bo multipliká bo premionan te ku sinku biaha. Esei ta ku Loto! Loto, Aruba su loteria! I Marichi Printing tambe ta warda bo. Marichi Printing t'ei pa bo, anto Marichi Printing ta print shirt. Nos tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke i e size ku bo kier. I nos ta print loke bo kier. Esei ta e servisio di Marichi Printing ku ta keda na E Gasparito y nos ta borda tambe. Yama nos awe mes na 586 8989. Eden Garden Coffee House ta habri for di mainta pasobra bo desayuno ta aki bo tin ku bin kome mainta tren pan aya na Piedra Plat. Bai un lugar di enkuentro, bai topa ku un kolega, bo famia, etc. Bai sinta kome un rato na Eden Garden. Nan tin un sekshon privá tambe si bo ke tene un reunion mainta tren pan. I tambe awor aki tin lunch, bin lunch un rato, nan ta habri awor aki, si, bin lunch un rato na Eden Garden i nan ta habri te ku atardi pa bo pasa bebe bo te, saboria un dushi pida cheesecake un pida bolo, esei ta na Eden Garden ku ta keda na Piedra Plat, nos ta warda bo, bin awo. Hardcore Fitness Center, ehersisio ta importante i nan ta bisa mi speed ki dia bo ta yega gym, mi di ku mi ta biniendo, un rato mi tin algun koe hasi mainta. E mardugá, anto e koi ta manera un tiki tene mi un tiki man okupá. Pero mi ta bin! Kere mi, mi ta yega mas lihé ku bos ta kere. Mi ta bin serka bosnan pa mi hasi poko ehersisio na Hardcore Fitness Center ku ta keda na Sero Blanco. Yama nan libremente na 593 85 48 i bira miembro trankil. Kushina di Tuku awe tin pork chop den forno. E kushina di Tuku tin pork chop den forno. E ta keda na Bubali, pariba di Chen. Bai si ku nos amigo Derek aya. Derek ta warda bo pasobra su kerida mama a traha un bon un bon pork chop. Un bon pork chop nan a hasi prepara. Pork chop di forno, chicken cutlet ku mushroom sauce, galiña stobá, sopi karni ku funchi i bo ta haña tambe grouper filet den saus krioyo, frikadel di piská, pechi galiña. Yama nos awo, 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 awo na kushina di Tuku na Bubali pa bo pasa buska bo kuminda. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Sinku 68, 85, 66 ta e number di telefon. Sha Wilson Moore ta tint bo glas di auto, lag'é nechi nechi, ah. E, e, e nano ceramic, nano ceramic, e ceramic, anto e tambe e nano ta tint e glasnan pa bo, glas di, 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 di bo auto, lag'é nechi nechi pa bo, e, i tambe glas di oficina. Benny. Glas di oficina tambe nan ta tent y tambe nan por regla pa bo mesora apart di bo tent di glas di oficina nan por bisti un seat cover nechi riba asiento di bo auto laga e auto keda blet blet. Esey ta cu nada mas y nada menos Sha Wheels and More cu ta keda na Tanki Flip. Pasa serka nan un rato, 737 3939, y tambe nos pensionadonan ta haya extra descuento. Nos ta haya naba un special price pa nos adultonan mayor, nos pensionadonan. Bingo Aruba, alegria tur dia! Esey ta cu Bingo Aruba, Bingo Aruba t'ey pa bo, si, Bingo Aruba t'ey pa bo. Anto mi kier a bisa bo ku tin hopi premio pa dia 25 di yüni, djadumingo, fo'i sinku djatardi. Dies wega gana garantisá, ku hopi plaka mes den wega. E progresivo, bo sa kuantu ta? 8000 eldo. Ke men bo dal e koki den tantu yamada, full card, na di dies wega, bo a gana 8000 florin. I ta dies florin bo ta invertí pa wega bingo. Anto bo ta haya dies wega pa hunga i bo ta bo mes sa den gran forma bo ta bo ta hunga bo kos. Esei ta ku Bingo Aruba. Tambe serbes Balashi ta di nos e ta. Serbes Balashi ta pa kòrá. E serbes mas gustá, mas bebí na Aruba. I kòrda riba e chel tapa blou. Awor ki ta chel tapa blou, ah, no lubidá, bai bo saboreá bo serbes durante e dia, baha e kalor ku bo tin den bo kurpa. I Pringles t'e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta e snack perfekto pa tur momento. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. I bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I Gianni's Nutrition Center. Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, bo vitamina. Tur esaki nos tin pa bo na Gianni's Nutrition Center. Proteina, vitamina i suplementonan pa kontrolá bo hormonanan. Esei ta na Gianni's Nutrition Center. Ey bo sa ku bo yega Gloria awo, Sizzle ta habri 12 or. 12 or Sizzle ta habri pa sirbi bo un bon kuminda. Ya bo sa, Caribbean pasta, shrimp pasta, grilled skirt steak, chicken wings, Tur kuminda sabroso ku nan tin prepará pa bo, un chicken Caesar salad tambe nan ta prepará pa bo. Esei ta na unda? Na Sizzle ku ta keda na Gloria. Nos ta warda bo, bin seka nos un rato, bin kome bo un lunch meeting i nos ta habri te ku dies or. Pero awor aki djes or nos a habri kaba pa sirbi e pueblo di Aruba na Gloria. Nagico tambe ta ei pa bo. Nagico, Nagico Insurances ta apart ku nan ta sigurá bo outo i nan tin nan road service ku ta asina hopi gustá. Tambe na Nagico nan por yuda bo ku e nan por yuda bo na Nagico ku un seguro di entiero pa ora Dios tuma bo, bo no laga mas dolor atras, esta e dolor finansiero pa e famia. Sigura bo mes na Nagico ku bo seguro di entiero. Lucho Towing ta tackle bo auto 593 41 25 i tambe nos tin servisio di forklifter. I nos tin tambe truck pa yuda bo ku mudamentu. Lucho Towing. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, trigliserides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei nos por hasi pa bo na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e kasino ku tur hende ta bishitá den kurason di playa. E ta jackpot i weganan di mesa ta warda bo na Wind Creek Crystal y Seaport Casino. De Olde Molen tambe ta ei pa bo. De Olde Molen, ambiente dushi. Bo a pasa un rato ayer nan, awe madrugá. Ambiente ta bon, ambiente ta bon. Bo a pasa un rato ku hende mi hendenan i despues bo a bin kas trempan tambe. Bo mes sa. Yega kas promé ku tres or. Pa mi sosegá. Bo a manda dos or ni kaba mi ta ta na kas sosegá. De Olde Molen bo a pasa einan tambe ku hende mi hendenan i sigui mi kaminda i dal un drink enanan. Ku mi bròdernan i hala kita pa kas pa bin sosegá. Nan ta warda bo awe tambe. La Moderna pa kus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna. Faha, karson, meya pa hasi ehersisio, meya pa kèts, meya pa sapato, pa ora bo bisti sapato. Tambe bo por haya na La Moderna paña pa hende muhé. Bo ta haya wayabera tambe pa hende hòmber. Tur kos nan tin sombré, un pechi, e flus nechi, nos tin yuda bo midi nechi. Tur esei bo ta haya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. I Do It Center tin tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Ayer nos a bai Do It Center, ami ku Glenn Tromp, Keshi, nos a bai un rato na Do It Center bai kumpra poko kos ei pa nos regla un par di kos na kas. Mi brother yuda mi, i era bon. E, pero el a kosta mi un cheeseburger, dos cheeseburger. Pasobra e homber bin, el a bin ku hamber, el di ku mi, Speed, traha un cheeseburger pa mi. M'a prepara un kon nechi nechi p'e a la michalila di tempo ya. Anto el a sabori'é nechi nechi tambe. Ku un coke binti ons, el a dale i el a keda ku yen energia pa pone tur e airconan na kas traha nechi nechi. I na Do It Center nos a bai kumpra tur loke nos tin mester pa tur kos kana nechi na kas ei. I na Do It Center bo ta haya un tremendo servisio tambe, tene. Bo ta un tremendo servicio. Nan a yuda nos bon y nan na Do It Center. Nan ta warda bo. Nan ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba cu tin un supermercado tambe. Birkenstock Store, mira kiko nan a haya aki brother. Mira kiko Birkenstock Store a haya, mira e Birkenstocknan nobo ka yega nechi brother. Kiko mas bo ke? Wak, wak kos aki. Mira slof bunita aki di Birkenstock y Finn Comfort. Masha bunita mes. Esey bo ta haye na Birkenstock Store. Unda mas? Mira, mira un slof bunita aki. Ah, Golden style brother. Bai Birkenstock Store, bai buska bo slof, bai buska bo sandalia. Tambe na backstage nos ta hasi manicure, pedicure, tur esaki nos ta hasi na Birkenstock Store. Wing Tun Home Center, Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, bani Top Car. Mira muebles ku nan tin, mira kama bunita, kashi pa pone den kamber. Bo ta haya kamanan ku ta lanta e korchon, anto bo ta warda, bo ta usa e parti abou, un lugá pa bo warda bo kosnan. Esaki ta parti di loke ta e inventario bunita ku Wingtun tin pa bo kas. Nan tin tambe sèt di sala, sèt di komedó. Nos por arma un kushina kompleto pa bo, nos por traha un bar pa bo di kwartstone. Tambe, no solamente di kwartstone, nos por traha un tambe pa bo di granit, marmer, mané ku bo kier. I mira e lugánan, e e sofá bunitanan aki pa bo pone na bo kas. Esei ta na Wing Tun Home Center na Rudolf Arendstraat. Pasa bishitá nos, mira kuantu kos tin pa bo kas, glas, kelki, kopa restaurant ku bo mester. Bo tin un restaurant, bo falta glas? Bai buska bo kelki, bo glas pa bo traha bo bo mix drinksnan i i tambe bo cocktailnan. Tur eseinan tin pa bo aya na Wing Tun Home Center. Cuchara tambe tin, forki, weya, panchi, tur cos pa bo prepara bo cuminda den cushina, esei bo ta haye na Wing Tun. Wing Tun ta habri p'e pueblo di Aruba. I i i Meskos mi kier a bisa bo tambe ku awor aki bo tin un servisio spesial kaminda ku Winterdal Chiropractic ta duna na e komunidat di Aruba. Ta inserva enserá movimentunan, eksamen korporal, adjustment i diagnóstiko. E adrès ta Post Chikitu 98 D, dilanti tegenover di riba kaminda grandi pero tegenover di di Botica Aloe. Bo por yama nan libremente na 561 41 84, 561 4184, pasobra ta importante pa bo bai serka nan pa nan chèk e sistema nervioso ku ta trahando, pa e ta trahando manera mester ta. Si e no ta trahando manera mester ta, bo por haya por ehèmpel dolor di kabes, migraña, alergi, problema ku sinus, dolor di nèk, dolor di lomba, Infertilidat, preshon haltu, depreshon, problema ku ku higra, hinkamentu den man òf pia, tur esei, p'esei mes bai na Winterdal Chiropractic, un servisio ku nan tin 561 41 84, yama nan, nan ta keda nèt dilanti di Botica Aloe, einan ta kaminda ku nan ta keda. I awor aki bo tin un manera ku bo por komuniká ku departamento di penshon di SVB. Via telefon, sinku 27 27 60, sinku dos shete dos shete seis sero, meskos mesun number via WhatsApp tambe, sinku 27 27 60, pa mas informashon pa bo komuniká ku e departamento di penshun. Bo por email nan tambe, ku ta importante, na pensioenen at svbaruba punt org. Of tambe via di nan portal Mi Pensioen riba www.svbaruba.org y tambe via di e mobile app di Mi Pensioen Mobile App. Esey ta e informacion cu nos kier a duna bo awe ariba e servicio di pensioen pensionadonan via SVB. Y Campeon t'ey pa bo, nan tin pisca Pa bo, bai buska bo piská kòrá di plato, bo piská kòrá na mochi, bai buska bo mulato, bai buska bo djampou, bo mahi-mahi, dorau, bo filèt di tuna. Bin un rato, pasa un rato, bin buska bo piská. Nan ta warda bo pa bo saboreá bo piská awe mañan òf mañan, djaranson òf awe, nan ta ei pa bo. I e siboyo pika temperá tambe nan tin. Nan tin pa bo tambe e pan dushi ku drigidèk. Mainta bo ta yega, bo ta haña bo pastechi, bo krokèt. I i i hamburger hamanek. Bi un rato bo juice, bo refresco, bo malta, tur tei na Campeon Self Service. Laga nos cuminsa cu informacionnan pa e comunidad di Aruba. Dicon? Pasobra tin un mal tempo na caminda pa Caribe. Tormenta tropical Brett a haya mas forsa. E tormenta tropical Brett di dos forma, of e temporada aki den Atlantico. Of di, den e kaso aki di dos forma e temporada aki den Atlantiko ta fortalesé na medida ku e ta avansá direkshon wèst i por tin kategoria di horkan den algun dia ora ta mas serka di e islanan Antias Hulandes. Sentro Nashonal di Horkan, NHC, na ingles, ainda no a emití alerta pero sí ta rekomendá e habitantenan di e islanan di Karibe pa ta vigilante riba e avanse di Brett. Cual ta sigui su caminda desde west di Africa, un sistema cu 70% cu probabilidad di yega di bira un ciclon cu cu nomber den 48 ora. Brett ca bira e tormenta tropical djaluna ta rond di 946 mia, 1525 kilometer, oost di e islanan Aruba, zuid, y ta move cu velocidad di 21 mia pa ora, 33 kilometer, den direccion west. Segun e trayectoria pronostica pa e meteorologonan di NHC, no di Aruba, by the way, no di Aruba, Brett lo aserká Antia Hulandes na final di e siman aki, pero promé ku esei e ta bira e promé orkan di 2023. E informashon ta mustra ku pa djasabra Brett ta na e parti sùit di Repúblika Dominikana i Haití i ta afektá e penínsulanan di Guajira, Colombia i Venezuela. Den un boletin aktualisá, NHC a atvertí ku ta spera yobida intenso na Guadalupe, Santa Lucia, Santa Lucia, of Sint Lucia, Barbados i San Sint Vincent i Grenadines, unda por tin inundashonnan repentino, spesialmente den e áreanan mas haltu. E bientunan di e tormenta tropikal ta ekstendé te ku 45 mia, 75 kilometer, di e sentro, ademas di Brett, NHC a informá di un onda tropikal lokalisá na vários mia zuidwest di isla di Cabo Verde. Mientras ku Institutonan Meteorológiko Internashonal ta duna informashon riba e tormenta tropikal for di Departamento di Meteorológiko di Aruba no a tende nada. Bintikuater ora a tuma kontakto ku nan pa haya mas informashon riba Brett i e posibel efektonan ku nos lo sinti, pero nan a nenga di duna entrevista riba kamera pero tabata dispuesto pa hasié off kamera. Aparentemente e meneer ku ta na kabes no ta kontento ku nos pasobra nos hopi biaha Ta bis'é algun bèrdat di loke ta e trabounan, pasobra di mal tempu ki banda bo no ta tende nada for di medio na Aruba. Bo di un hòmbernan, probablemente segun mi ta penshonado kaba, ta sintá einan, e no ta un profeshonal manera Mark Oduber, Pero esei ta esun ku gobièrnu a pone pasobra e e influensia polítiko i algun kisas trahadó, un òf dos trahadó ku tin familiares den gobièrnu ta pone ku nan ke hasi nan malkriades i e ta bai a kosto di kabes di un yu di tera profeshonal manera Marco de Ber. I awor aki bo ta mira tin bia kon ta pasa mal tempu poko di Tur hende na Aruba sinti temblor. Meitje so no a sinti nada. Ke men nan di no ta tin nada, no ta tin nada, no ta tin temblor, no tin nada. Ba skucha, ba bo por sigui riba rednan sosial di San Nicolas te Nort, Santa Cruz, Playa, Dakota, tur hende a sinti temblor. Meitje nada. Meneer Barkmeijer ta ariba un winterslaap pisá huntu ku Meitje na e momentonan aki i nan no ta saka informashon pa e komunidat di Aruba. Awor aki nos tin un mal tempo. Danki Dios ku awendia e mundu aki ta avansá i tin hopi desaroyo ku bo por sigui via instansianan internashonal ku ta papia Den ki direkshon sierto mal temponan ta bai i danki Dios n'esei nos por a sa tambe ki dia i ki ora i kon e mal tempo lo pasa den e zona di Aruba i ki efekto e por tin. Pasobra si nos mester wak riba nos meteo nos ta den problema. Nos ta haya mas informashon for di meteo na Kòrsou ku nos ta haya for di meteo na Aruba. Esaki ta un bèrgwensa nashonal. Pero meneer Barkmeijer bo por sigui rabiá kuantu ku bo ke, pasobra dor ku bo ta rabiá ku nos pa un par di tempu kaba, nos no por drumi anochi, nos ta drumi preokupá pasobra bo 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 falta di profeshonalismo ta pone ku nos ta keda sin drumi anochi. Pero mientras tanto, mientras tanto bo tin un pueblo pa duna cuenta ki nan na Aruba. Bo tin un pueblo, pasobra ta nan cu nan placa bo ta come. Nan ta pone cuminda riba bo mesa, meneer Barkemeijer. Esei bo tin cu tene cuenta, pasobra e placa y belasting di Rubiano ta esun cu ta pone cuminda riba bo mesa pa abo por come na Aruba. Tene cuenta cu esei y cora bon cu bo tin un obligacion como empleado publico pa ora cu un persona yega cerca bo pa atende cu bo. Ariba informashon ku ta bai pa e pueblo. Bo tin ku respondé. Ya, bo tin ku respondé. Si bo gusta Speed, bo gusta Patrick, so be it. Pero ora un kolega yega serka bo bisa bo ku e ta bai entrevistá bo, bo mester kòrda riba Speed ku Patrick. I kere mi, si bo no ke duna informashon ta problema, pero bo ta bai keda haya palo konstant ki ora ku pueblo. Bo mes por sigui riba reda sosial tòg? Un ta no so ta kuestioná bo, meneer Barkmeijer, tin mas hende ta kuestioná bo ariba rednan sosial regularmente pa motibo ku bosnan no ta informá kiko ta e mal temponan ku ta pasa aki banda, tin bia bo ta haya sorpresanan ku ta bin diripente riba mal tempo i abo ke ta bai den winterslaap i bo no ke bisa nada of bo departamento no ta manda ningun informashon na e komunidat di Aruba. Pero dal bai keda rabia, ben je boos plukken roos. Ya, tene kuenta ku e plaka di e belasting di rubiano ta esun ku ta paga bo bo kuminda, bo salario ku bo ta kobra tur pa bo bai sinta bebe den, na unda? Pa bo bai sinta bebe rum ku whisky den Tai Hung Tai Hung Yun. Ah, pa bo yena bo lampi ku alkohòl pa bo baha bo kons bo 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 konsumí. Ya, pero dal bai. Si e bebementu di alkohòl tin preferensia riba informashon pa e pueblo, so be it, esei ta keda na abo. Pero no ta no ta problema. Laga nos bai sigui ku mas informashon. Shownan tende den kuerpo di bombero tin un bululú pisá pasobra hendenan ku ta bombero ta disidí kon bombero mester traha. Anto esei sí ta un problema. Mi no sa si ta bai a kosto di overtime nan ke hasi konan aki, pero Dios spar e pais aki. Dios spar e pais aki. Bo sa dikon? Pasobra awor aki nan ke move hendenan. Ku tin e opleiding pa funshon pa dirigí e personal ora di un kandela grandi pa pone otro hende ku no tin e opleiding pero ke laga nan hasi e trabou. Si mañan Dios par nos ku nunka algu sosodé, algu bai robes ku un kandela grandi nos ta den problema. I e koki ta un bòftá pa e pueblo di San Nicolas. Skucha bon pueblo di San Nicolas, habitantenan di pariba di brug tin un pòst na San Nicolas. Anto e chubatu Amy Geerman ku a pasa tur departamento kaba na Aruba, ka dal outo burachi, ka hit and run, ku a dal hende tempo ku e tabata di jeshi droga, ku a hasi abuso ku hende. Ta un hòmber di mas suerte na Aruba den ambtenarij. Bo komprendé? Pero manera mi a bisa kaba, ta un hòmber ku un haya kariño tempu ku e ta mucha. P'esei tin rabia riba hende. Awor a disidí poko dia el a manda un karta kaminda el a el a informá diferente di e e ta kon yama e koi atrobe? E personal nan tin anyhow mi bai riba nòmber awor aki. E. Diferente personanan ku ta dirigí e e kuerpo of e e leiding, pero no tin un nòmber p'e ora gainan ku ta. Management team? No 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 esei ta nan pero e despues di esei. Kader personil no? Si si no pero tin un nòmber tin un nòmber mi bai awor aki. Okay. Pero kon tal ku nan a bisa nan ku nan ya no ta ofisier segun mi ofisier nan no ta ofisier mas. Anto esei ta unu. Awor disidí Patrick ku nan ta bai na San Nicolas, nan ta pone personal ku no tin opleiding pa tuma un funshon meskos ora bo ta den KPA, ora bo ta oudste, abo ta abo ta abo ta bo ta tuma over e mando e ter plaatse. Korekto. Pero awor aki intenshonalmente nan ta manda hende ku no tin opleiding pa hasi trabou di bevelvoerder. Ke men si tin un kandela grandi mester sosodé. Tene kuenta pueblo di San Nicolas. Ku boso tin poko lugá masha grandi me importante na San Nicolas. Bo tin poko supermerkado grandi. Bo tin un IMSAM na San Nicolas. Bo tin asina tin yen lugá grandi grandi ku ta vulnerabel. Bo tin kas di nos grandinan na San Nicolas. Kaminda tin yen hende ta kedando. Imaginá bo ku algu grandi mester sosodé ku Dios nunka laga pasa. Pero destino no ta den nos man. Nos no ta nos no ta mira kiko ta pasa den futuro. Anto algu mester presentá na dado momento. Bo sa kiko ta pasa? Ku bo pone un hende ku no tin e opleiding pa bai dirigí un trabou i ku no sa kon pa atendé ku su koleganan na e momento di aktua, e koki ta un problema hopi serio. Pero esei ta e maneho ku e management team ta hibando. I den e management team tin un bombero. Nan a bisa mi un tal Harold de Cuba. Anto, señor Harold de Cuba, abo sa mihó. ku bo no por tuma desishonnan asina aki. E desishonnan ku bo sa tuma di move bo vèlvoerdernan na San Nicolas, anto pone un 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 kader òf un persona ku ta den bombero pa tuma e funshon ei sin ke tin opleiding, bo sa ki peligro esaki ta legalmente, bo sa kuantu problema por kousa si algu mester sosodé. Tene kuenta ku tin un un opslagplaats tambe den Kura di refineria, tur e konan ei, ta p'esei bo tin hendenan ku e opleiding, ku e papel nesesario pa hasi e trabou aki. Pero aparentemente e management team enkabesá pa Amy German, aparentemente niun hende no kier hende kaminda, paso su problema ku alkohòl tene na wèrki. Ta hende ka dal outo, ami mes saka su potret brother. Ta hende ka skòp hende dilanti Kowloon, abusá ku hende a lanta kontra dje. Ora ku ta e tabata den departamento di droga, skòp hende era mata dilanti di Kowloon. Ta kos ku mi por lubidá. Ta abusador grandi ta. Ta Kadafi nan tabata yam'é, Kadafi. Esei tabata su beinam. Despues el a hit and run, dal pikòp, ku un burachi kore bai nan. El a kore riba rim, laga e kaminda tur kobá riba kaminda di Kibaim. Kon bo laga bro? Ama bai. Ama bai. Ama saka su potret ora ku nan detené buye. Pero ate ke tu bai. E forma ku bo ta deskribí ta de laatste un koló bo pone den e Pasobra bai. deskripshon. Nan ta su tras. E ta kore riba tres wiel. Magina. Ke outo. Pero wak nan nan. Ate es un premio. Management team. E ta un premio. Anto esaki ta e porkerianan ku awe ta den departamento di gobièrnu. Bo tin un benul. Kiko ta paga un kandela. Ni kon ta hasi un swafel. Pero abo ta na kabes di kuerpo di bombero. Awor bo ta tuma poko desishon masha mahos mes. Señor Harold de Cuba, abo ta speel mee e weganan ku nan ta hasiendo, por ehèmpel eliminá bevelvoerder na San Nicolas. Ku ta e koning, e por bin kai riba bo. Mañan e kon aki ta bin bèk kai riba bo si algu mester bai robes. Awor ki nan ta ku un plug, nan ta mandando un kuater hende. Den nan segun mi, mi no sa, pero ta manda hendenan ku no tin ni ta mekániko. Esaki ta bira un trip al estilo di Chris Romero. Nan ta bay wak spuit ku ya kaba ta kumprá, Patrick. Leuk toch? Nan ta hiba Plaka tin, hende pa president, gasta. president sindikato, mi no sa dikon e ta bai, ku tur respet pa abo Daphne, mi no sa dikon bo ta bai, ta ègt Gani keiro bo tin riba plaka di pueblo, pasobra mi ta kere si no, pa nan tene bo contento como sindicalista, nan ta Pero na el bo e bisa trip. la retira. El por ta el a retira, pero e ta den e trip si pa pa bai wak truck ku ta kumpra kaba. Bo mes a duna hende, kopa hende pa papia pa bo, Daphne. Ta bai diferente hende ta bai i segun mi poko mecanico. En bes di hiba mecanico. I bo sa kiko ta mas tristo? I Amy ta bai? Mi ke sa ku no. Bo sa kiko ta mas tristo? Ku bosnan ta bai, mi tin mi tin wak, mi tin wak, pasobra mi sa mi tin e lista di hende ku ta bai. Mi tin wak djis aki. Den pasado, i mi ta bisa boso, i bosnan sa bon bon, i Daphne abo sa tambe, bo ta un bombero, abo mester sa, pero bo ta speel mee ku tur e sushedatnan aki basta bo ta den e trip. Koni bo tin ku wak, Daphne? E kore bo tin ku wak. Mi tin ku bisa bo. Mi no ke bisa bo, pero mi ta bisa bo. Abo ta un bombero. Den pasado bosnan ta tin trucknan di shete shei sinkuenta galon. Despues a bin ku truck di 1500 galon. Ke men ora ku bo yega na e sitio bo ta konstatá un kandela i bo ta kumsa paga. I si bo mira ku bo mester refuerso bo ta pidié, pero bo tin 1500 galon di awa den e tanki ei. Awo, den pasado tabata 750, el a bira 1500, dòbel. Awo ke bo sta bai pa trùk di 1000 galon. Daphne, ban ta serio. Ke fe ora ku mi sali ku mi trùk pa un kandela, ya mi tin ku pidi refuerso kaba pasobra e Den 1000 pico galon di aki salida. por kaba. Den salida kaba, mi tin ku mi tin ku yama AS kuater. Pa sentral, manda versterking di AS dos pa mi huntu pasobra bo no sa kiko di pasa. Dikon bosnan no ta keda focus ariba ekiponan ku bos mester? Kiko bo ke bisa mi? No pero bo mester truck grandi mas. Ana kami ora bo ta sali, sali ku un truck di shen galon bai paha kandela di un kas di kuater sinku kamber. Of bai paga un kandel di mondi grandi. P'esei ora bo sali bo bai kumpra truck, kumpra truck. Ku tin e awa, e kapasidat di awa nesesario. No bin ku smuchi bisa mi si, pero esei no ta sirbi. No, pero bo por lora kinan, bo por kiko. Shon, ora bo ta bombero, bo mester tin awa den bo tanki pa bo por yega i paga kandela. Pasobra tin biaha asta ora bo sta ter plaatse, ku bo sta kabando, ta drenta un otro melding i bo por sali mesora tambe pa e melding ei. Esa pasa. Vooral manera dia 24 di juni ku ta djasabra awo, dia di San Juan ku tin yen kandela unu tras di otro. Si of no? Pero no, mientras ku tin kandela, mientras ku tin San Juan, bosnan ta preparando trip pa bai mira truck ku ta kumprá kaba. Keme un delegashon di kuater hende ta bai Merka bai mira truck ku ta kumprá. Kiko kambio bo ta bai hasi? Tin nadi bai mira mas, ruman. Bo sa kumpra kaba. Tin nadi mira mas. I atrobe bosnan tabata na 750 galon, a bai na 1500, awor bo ta bah'é na 1000. Tambe ki ora ku mi sali mi tin ku pidi un di dos truck pa sali huntu ku mi fai kualke un dje postnan. Pasobra awor aki e kan e e trucknan ta na wèrki. No tin sufisiente truck. Nan a kanselá no ey bo sa no Pueblo, bo sa kiko ta tristo? Ku poko dia di un aksidente na Santa Cruz mardugá, anto material wagen no no por a start, no por a sali. Nan mester koi tur kos pone den un pikòp, tur ekiponan pone den un pikòp pa nan sali pa bai rescue. I awor aki as we speak no tin material wagen. Ròkò! Mientras ku bo ta hasi gym, ku bo exercise i bo sexercise, Eseinan ta kosnan ku bo tin ku bai atendé. Kaminda ku no tin material wagen. Pa bo sali pa un reskate, bo tin ku sali ku un pikòp ku e material di reskate den baki pa bai duna asistensia n'e pueblo di Aruba. Esei ta loke nos tin awe den Kuerpo di Bombero, liderá pa Amy Geerman i ku bou responsabilidat di Rocco Chong. No tin material wagen. Tur servisio di hulpverlening, por ehempel si tin un kare di karting, si tin un palo kareda na Palo Marga, si tin kualke ora ku nan mester sali of bai un skol of algo, pa hulpverlening nan ta yam'é, of pa bai duna asistensia pasobra nan ta baha lus ke kone, no tin ekipo pa sali. Nan a kansela tur. Ke men bo por tene un aktividat. Paso un tin bombero, ekipo di bombero pa stand by, paso si nan bai stand by nan, no tin truck pa e pueblo. Nos ta den un problema hopi serio. Prioridad robes, pero ke tu bai na dalbo ku belasting, nan ta dalbo ku medida pa e pueblo paga, pero e plaka bon ta us'é, plaka un tei pa kumpra. Dios sa kon ta banda, tin dos truck, manera nos a bisa ayera, dos truck kòrá ku nan desde Hulanda ku nan a manda un karta bisa ku e truck no ta sirbi. Dikon e minister ku a kometé akto aki no ta para responsabel di paga e plaka bèk? Paga e bèk no! Pasobra nan a bisa bo ku e truck no ta sirbi, e ta afgekeurd na Hulanda, pero bosnan ke tum'é, pon'é, anto awor el a bira un parking lot. Djei nan pa daltra. Djei pa daltra. Kere mi. Pasobra e truck no ta sirbi. Nan tur dos ta para einan. Pueblo mes por mira ku nan mes wowo. Ora bo bai riba banda di Price Mart, bo ta mira wak na bo man drechi riba e pista di aeropuerto, bo ta mira den kura di airport tur dos truck para banda di otro. I banda di dje tin mas truck tambe. Nos no tin hoogwerker. Hoogwerker no ta traha, no ta funciona Aruba. Hoogwerker ta e truck grandi cu trapi largo cu si algo sosode bo tin cu bay atende cune na pa yuda den pisonan halto. Truck no ta sirbi, truck no ta traha. Esey ta Aruba. Prioridadnan robes. Plaka pa auto nobo, Rocco tin. Plaka pa bai Cairo, Rocco tin. Plaka pa su gang pa bai nan tur bai Singapur ku Interpol ku mi sa unda na diabel nan a bai, p'esei tin plaka. Pero plaka pa brandweer pa invertí den loke ta ekipo di brandweer, esei no tin. Pero ya. Pero bo bisa nada, bo ta rabia. Rockolicious ta bira boos. Wel, anos un tin nada di duna bo cuenta. Nos tin cu duna cuenta n'e pueblo y pueblo mester sa unda nos ta para. Y ta gaña mi ta gañaba Aruba. Mi ta gaña. Pascal, bo ta wou koe pasobra a mi mustraba un cos aki. Laga mi mustraba un cos aki. A mi mustraba un cos aki. Por ehempel, kinan. Laga mi pone bril aki Pascal, pasobra bo si mira bieu. No, bon, basta tempo gau si. Tu dos? Di di nos of di general? Nan di ku nos ku WhatsApp i Facebook ta manera tin sierto problema. Por ehèmpel kinan for di bintiseis pa trinta di yüni e komishon ku a sinta huntu ku representante di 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 NASA, VBA i Rosenbauer a traha riba e trùknan lo bai inspekshoná e trùknan. Ta pone kinan por ehèmpel a purba pa señor Evers tambe bai huntu. Ta kua señor Evers aki ta? Mi conoce un si, pero esei ta mecanico. Of tin hopi conocemento di mecanico. Pa bay hunto cu e comision, pero Rosenbauer ta paga pa solamente cuatro persona. Miembronan di comision, H. de Cuba, D. Eduardo, D. Rosa y M. Rajoki ta esnan cu ta bay. Ke men esei ta hendenan cu ta bay afo. Tambe ta pone kinan conforme planning di dia dieseis di juni 2023 mester cuminsa cu Manschap C ta fungi como waarnemer bevelvoerder na post Sierra. Riba instruccion di Minister President di Aruba, DBA mester a traha y entrega un plan van aanpak pa evita cu ta bay entre otro surpasa e overtime begroting. Ah, ta pa ta pesey no. Pa motibo di overtime begroting nan a dicidi di move bevelvoerdernan anto pone hendenan sin opleiding cu salario mas abou pa dirigí si mester presentá un situashon di kalamidat. Esaki. Stille wacht commandant wat iemand. Awel. Tambe, i tambe atendé ku ziekteverzuim. Personal ku no ta traha den ploegdienst lo haya time back. Tende, niun hende ta bai traha pa time back, kere mi. Ningun hende ta bai traha pa time back. Skucha mi djawo kaba mi ta bisa bo. E wak tin un mas akinan tambe ku mi kier a a a mustra pero mi ta wak akinan na e wak akinan si mi ta haya un kos akinan mi ke mustra. Imagina bo ku e e e e material wagennan tur ta para tur ta para tin akinan tambe na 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 kazèrna ta poni por ehèmpel di dia diesnuebe di yüni ku ta djaluna no ayera. Atenshon! Ploegchefs y bevelvoerders, tur dienstverlening cu tin pending ta wordo cancela temporalmente te cu proximo aviso. Ok, namens chef uitdruk. Esey ta un bon señal. Ke men nos ta na werki, no tin material, no tin ekipo pa sali. Ta cancela tur loke ta dienstverlening cu tin pending. Y papiando di brandweer mi ta mira cu ayera dia diesnuebe di juni a sali un carta di e sindicato Simba na tur miembro. E ta bisa lo siguiente, Referencia reunion general di sindicato Simba. Pa medio di e carta aki directiva di Simba ta acerca su miembronan cu e peticion pa un reunion djaranson awo, Dia 21 di juni 2023 di pa ocho or di mainta pa dies or di mainta na Post Oscar. Esei ta na aeropuerto. Puntonan di agenda ta lo siguiente, Informacion general, informacion pa cu retiro di presidente Daphne Rosa, statement di sindicato, anuncio eleccion directiva nobo, turno liber. Di antemano danki ta firma. Pa señor Ramada, vice presidente di sindicato Simba. Ke men e sindicato di e bomberonan ta reuni mañan djaranson entre ocho or di mainta y dies or di mainta na aeropuerto, na post Oscar di cuerpo di bombero. Esey pues mester desemboca den un eleccion nobo y pa mira si ta scoge, si e sindicato e miembronan, e bomberonan miembro di sindicato a scoge pa un directiva nobo, miembronan nobo, Daphne Rosa a tuma su retiro, ma como cu e no ta e no ta reeligibel mas y bo a mira ki di pasa no, mester bin un sanger probablemente nobo, mester. Biento fresco supla den e sindicato y y y y toch kita un tiki for di politica. Ultimo tempo e sindicato ta mucho cerca di gobierno y mientras cu mi por tin comprension pasobra e sindicato a bisa boso kico nos bay bringa cu gobierno no sabe nada. Mihor nos ta mas cerca di nan anteor nos ta logra. Na final no se logra nada. Na final ata cuerpo di bombero, un tin truck, bevelvoerdernan ta kita un banda, un tin esaki, un tin esaya, a haña dos cats cu dos flashlight nobo. That's it. That's it. Tur loke primintí di truck cu keko cu deal, a bay rond mundo mira truck, truck a mira bosnan. I bosnan haña dos truk bieu wacharaka i awoki nan ta parti di museo. Bosan por eigenlijk si Paleis Piet boso por kohe di brandweer. Krus'é na e otro banda di kaminda bo ta pon'é dilanti Archivo Nashonal. Pasobra ta historia. Un relikia. Un relikia. El a bira historia. Laga e mucha skola mi wak kiko kiko ta un trùk di brantwer. Pasobra ta sirbi. Plaka kima, plaka benta afó. I esei ta ku Andin Baker kumpr'é, ministro Andin Baker kumpr'é ku karta di sindikato Simba bisando no hasié. Pero el hasié tòg. Ta p'esei ora nan bisa, Zapateros a sus zapatos. Bo no mester rabia ku nos. Si bo no ta bombero, abo no por disidí riba trùk di bombero pasobra bo no sa wanta un slang den bo man. Te pa bo bai kombatí kandela. Te pa abo disidí kua trùk bo ta kumpra òf laga. Ate. A taba ku e trùk di Baker. Bo no por hasi nada kuné. Un bèrgwensa nashonal den gobernashon. Pero nos tin ku pag'é. Abo ku mi e anos tin ku paga pa e truck di bombero ei. Pero ey, no kritiká, pasobra si bo kritiká gobièrnu, Moncho ta rabia. Moncho ta rabia. Ayer el a kibra tur rèkòrt. Ta kere awor el a siña su lès. El a bai pone ku Patrick ku Speed A cobra dos miyon na el mar. Cada biaha, cada biaha cu Peter cu Speed ta miyon. Ami sa un miyon tambe. Ta kere tur e miyon di Peter cu Speed riba cuenta di Sofien Holding. Cuenta di bo señora defunto mama. Y riba bo ta bay busque. Wak, pasobra ami no tine. Sinberguensa. Speed no tine. Pero ki ora nos pone portret di bo ruman ladron, pasobra ta hende ladron nan ta coy cera, buinan. Anto, bo ta rabia ku nos. Ah no, awor ta Elmar. No, e nan ta keha ku koriente a bai, pero nan a kobra dos miyon, P'esei bo anto p'esei mantené. koriente ta bai, no por mantené. Ruman, Di plaka pa mantenshon, pasobra dos mi. Gobièrnu a kambia na 2017. Nos ta na 2023, seis aña a pasa ku gobièrnu a kambia. Ainda, anto awor mi ta lesa e artíkulo, mi mes spanta no. E di Patrick ku Speed ta dirigí Elmar, nan ta disidí riba Rob Henriquez. Caramba! Ke men Rob Henriquez un ta primo di Xiomara Maduro, ta mi primo ta anto! Ta mi primo ta! Mi tin, mi tin Henriquez komo primo si, pero no Rob Henriquez. Mi tin primo Henriquez, paso. E ta amigo di nos si. Mi tanta, tanta Dora ta kasá ku, tabata kasá defunto Tico Henriquez, of meneer Henriquez, mi omo grandi. E ta e unico Henriquez cu mi tin den famia na. Y nan ta prome cu cashero cu mi bari. Dus no siri ban, e otro ban. Y, Santa Cruz, mi sa. Ay, mi sa un Shaburu, y ban. Mi mester tin un primo, un primo bisa mi con yama unda tanta Dora ta biba. Ey tras ta tin un Henriquez, no? Ta mi hendenan, pero no ta Rob Henriquez. Rob Henriquez ta primo di Xiomara Maduro ministro. Sanger, no? Sanger. Como ne? Anto ta Nel Oduber a pone, no ta Mike Eman. Nel Oduber a pone Rob Henriquez y a pone OJ Boekhout na web, Rob Henriquez na Elmar. Ke men mep a pone. Awo Patrick ta dirigi Rob Henriquez. Tremendo. Pero, pero, Este no es amigo, sí, no? Este no es amigo, sí. Moncho, me falta un alinea of un pida artículo así aquí. De bo verse. De bo verse. Bo mes explique pueblo con boso a horta el mar. Abo. Abo como rumanan. Top FM 95, más caliente que solo. Pero es solo no ni así na ayuda pa smelt el lijm como están a pone en meter. Esei bo tin ku splika e pueblo, kon a boso a buska manera di manipulá pa hòrta Elmar plaka di koriente. Esei bo tin ku konta. Pueblo! E famia ei na nan radio a bai mishi ku meter di Elmar, pone lijn pa e meter no drai lihé. Pa e drai poko poko. Ladronnan di koriente na Santa Cruz, Edmond Cruz i su famia. Esei ta berdad. Pone esei riba bo Facebook, Chubato. Esei nos ta bisa bo. Pero e preta, Speed. Ladron di coriente. E preta cu el a bay pone un articulo pa pa purba des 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 pa lastra nos. Nan a batié. Tur hende a batié! Nan di cu ne, Edmond, bay bisti saya. Esei mi mes por a bisa boso nan caba. Na cas e ta bisti skort ora e cushiná. Pasobra ta muher ta manda na e cas. Pero esei ta otro cos. Cu dental. Na bis'é bai bisti saya, na na yam'é shishi, esei no su sa ke ta kaba. Na lastr'é. Nan di kuné, bin ku prueba, si bo tin prueba ku na koi dos mion, dos mion bai OM. Seis aña pasa, am den na di Elmar. Awo, Edmond ta kere, pasobra esei ta nan pensamentu di e mepista raha. Ke tempo ya, ora ku su radio tabatin sintonia, anto bo papia algo malo di mep, anto yama Edmond, Edmond ta lastra bo. Anto e intencion ta pa bo spanta, pa bo rabia, pa bo bisa, Hesus si e miedo nan menciona mi nomber na radio. Ken ta Edmond Cruz awo? Koe toca of koe baila? Un guy ku ta paga choler pa traha den su hotel, ku el a cumpra riba alma di su famia. Ki ora nan den gobierno ta cumpra tur cos, ki ora mep baha nan ta perde tur cos. Asina nan a perde pizzeria, nan a perde nan a perde carrente, nan a perde botica, pasobra nan mafia azv, nan a perde tur cos. Tur cos. Mane mep bay, famia Cruz ta muri cu nan. Pasobra nan ta nan ta perde tur cos, pasobra nan no por maneha. Facil pa maneha ora bo ta haci tur cos. Pero ami no dedica tempo na Edmond. Dice e ta rabia. Ami no mester defende mi mes, e hendenan mes a defende riba su Facebook. E, e, un di nan, Elvin Cruz, mi ta yu di, si ta Efito ta yu di Andy. Ta, eh, pasobra ku, eh, ma, imagina bo Smith, e nivel di bergwensa ku e famia aki tin. Komo ku boletin extra ku ta di Edmond. No tin hende, no tin view, no tin hende ta mira. Famia mes. E, e nan bai pone riba Solo di Pueblo. E, e no por mira nada, no por mira. E ora nan bai pone riba Vraag en Aanbod. No. Sí, e Elvin Cruz a bai share riba Vraag en Aanbod. Ku ta di Luis Luna, no? Ku ta di Luis Luna, ku ta di mesun ku ku ta Debe ayera Tuene, Debe plaka Tuene ku di. Daddy Yankee. Poko dia mi a tene na e e long table, un guy a bai sika dje, no? Un guy a bai reclam'é, bisa, ey, hermano, mi tende aki. Mi karchi. E di, no, no, no ta fiksi. A tu number di telefon ki, yama e number ki no ta fiksi ku. Nooit meer. Nooit meer. E number ta tu tu tu. Koe ta, koe ta pascal? Tu tu tu. Tu tu tu. Ora bo yama, abo ku Dios. Bai Nada. pag'é. Bai pag'é. E koe Cristina? Ami sa. E Tempo ya. Awendia bo ta Lori, Lori Mejir ta bisa, e number ku bo yama no ta disponibel. Pero, asina ta Luis Luna. Coordinador di Minister President, anto e tin vraag en aanbod. Nan cu nan haci full esfuerzo yera pa purba descredita Enfoke. E hende lastra nan. E hende lastra nan. Dushi papa het man. Bai bo cuke yera. Pero esey a pasao pasobra bo tin dos topico. Ki ora bo ke rabia bo ta cuminsa papia di polis vos. Niun hende no wori cuba riba polis vos. Y ora bo bay puntra bon. E shishi na lansa di shershi ka papia ku bo, el a bedei bo bisa bo, Uhum, bo tambe ta den! Via, via, e gai ku renchi orea! Uhm, nan deu riba stòp i papia di vòs. Bo stòp i papia di vòs. Bo ripara? Awor ban papia di Elmar ku dos miyon. Ta bèt bo. Aki un luna el a bira kuater miyon. Kada bia ta bira miyon, miyon, miyon. Interes ta subi i nos ta buskando un e miyonnan di Edmond Tap. Let ariba e kuenta di Sofian Holding mi no sa. Pasobra einan nan ta ta strika plaka di loto e ku tur su rumannan. Hende sin gevoel bro. Anto pone riba lanta un kompania pone riba nomi nan mama. Bròder e ta riba un ami ta bisa bo ta ya kaba bo ta. Den un estremo. Estremo bo sa bo ta fei sla bròder. Pasobra hende normal ta stima nan mama bro. Bo hinka bo mama den un barabara asina. No, hopi mal. Bo mama su nòmber ta aparesé te den korte ku tur lugá ni. Mi ke men, ban ta serio, bo no ta stima bo mama nunka. Pero esei ta hende ni nos no ta bai kibra kabes ku nan pasobra. Pero aki rato e pone ku otro opcion. Aki rato nos pone, nos hundr'é. Awe e ta bisa nos a hòrta RDA, nos a hòrta web, nos a hòrta Elmar, nos a hòrta Seitar, nos a. I a boso ta sekuestrá red di kilowatt. Bo ta rabia paso awor boso den gobierno y nan duna bo nada, nan duna bo nada. Hera, hera, aki nan tin mas propaganda cu bo hoy-en-dia. Bo riba Ramonche, ey lo bo keda sapatea. Bo tempo a pasa rato. Den otro informe, un conto ki mas serio cu Monche Cruz cu su mucho swing. Eh, nos a mira aki nan un publicacion cu a sali, PBI, pa bo informacion. Un komunikado ku ta sali tur luna pa empleadonan di Dòkter Horacio Oduber Hospital. Ante e luna aki e ta interesante pa menshoná ku nan ta saka sifra. M'a manda bo e Benny i bo ta haña sifra di luna di mei na hospital. I ei bo ta mira ku den luna di mei hospital a hospitalisá, osea tin 840 hende a wòrdu interná den hospital na luna di mei. Ocho kuatro sero. 799 a sali den luna di mei. Esun mei mei bo por ser grandi, e gráfiko. Ke men de fakto 41 hende keda. Di e 840 hendenan ku nan hospitalisá. 497 tabata pa un emergensia, 216 tabata planiá i 127 ta otro. E averahe di dianan ku un hende ta keda hospitalisá na hospital ta 4.2 dia, haltu. E okupashon di kama den hospital pa luna di mei tabata 92.2%. Ta nan a operá 604 hende den un luna, ke men si nan a operá hende tur dia, komo no ta kere nan ta hasi, segun mi wikènt nan ta operá, pero ban pone si ta tur dia me, ta komo 20 operashon pa dia den hospital. Bon pa bo sa e sifranan aki. Hospital a risibí 3867 hende na eerste hulp durante luna di mei. A mi no skuchao, Pascal. Tre, ken? Check pa mi. 3867. No ta skuchando bo, mi a la drecha, ok, dal bai. Bo, bo dividié den 30 dia ta mas ku shen hende pa dia na eerste hulp. Eerste hulp ta kaminda bo ta yega di emergensia ku bo pia kibrá, bo man kibrá, ku bo atake kurason malo. Pero di e 3867 hendenan, 2256, ku ta 58.3%, no tabata un emergensia. Ke men 58.3% di hende ku ta yega hospital na emergensia na SEH no ta yega pa un emergensia. Esei ta bai bek na echo ku e hendenan aki tin Keintura haltu, òf nan ta malu, òf nan tin un doló, anto nan ta yama nan dòkter di kas i e dòkter di kas no ta kontestá, rumannan. I mi no sa den unda AZV ta bai keda ku e pasenshi aki pa dòkter di kas. Paso, dòkter di kas por sera su telefon kuater ora di tardi i bisa, no, risibí pashènt mas awe, kla, mi ta bai happy hour. Tur hende nan kuenta. Mañan si Dios ke. No, dòkter di kas por bisa, no, awe mi tin un dia liber pa mi bai kurso. Kla. Pero Eerste Hulp un por bisa esei. Eerste Hulp un doorwerkende dienst. 3867 hende bai Eerste Hulp na hospital. Nos falta pa konta kuantu bai IMSA na San Nicolas tambe. Einan tambe ta hopi hende. Tur esei i tur hende ku bai Eerste Hulp ku no ta emergensia ta hende ku mester a bai nan dòkter di kas, pero dòkter di kas no ta kontestá telefon òf no ta aseptá nan. Ke men nos mester bai amplia koishonnan. AZV mester mira produkshon di dòkternan di kas. Serio, mester mir'é. Den luna di mei a nase 44 mucha na baby na baby boy na Aruba i 29 baby girl. Ke men den un luna nos a konosé 73 siudadano nobo na luna di mei. Ke men kiko ta mas o menos un dos, dos punto algo baby pa dia. Kos ta hot na hospital den verloskamer. 11.592 hende a bishita laboratorio den luna di mei. 5.220 hende a saka portret, radiologie. Ke men bon pa bo sa, ami ta kontento ku hospital a kuminsá emití sifra, dato. Pasobra nos por diskutí, ora bo por mira. Ora bo por sa ku Eerste Hulp ta manehá shen i piko hende pa dia. Si mi bisa bo laboratorio a manehá 11592 hende den un luna, ta kuantu hende ta bai laboratorio pa dia ku e sanger, tuma sanger. Ke men kos ta hòt. I esaki ta e sifranan di hospital. Bon pa nos tene presente na kuenta. Pasobra ki ta bon notisia tambe, mi a komprendé ku nos amigunan di Lab HOH despues ku e meneer Fabian a bin bishitá nos, nan haña diferente donante nobo. Danki na abo oyente, siguidó, televidente ku a bai hasi bo aporte i bai duna sanger na hospital. Mester ei dje, ke mi nan ta kontento ku hopi hende a bai. Nan bisa ki nan bon dia, tanten ku dòk di kas ta gana un flat fee pa luna, nan no tin interes pa wak pashènt. E ta un bon punto. Kuminsá paga pa pashènt ku e dòkter atendé. Pero laga e pashènt firma si, por favor. E dòkter lo kuminsá traha diesdos ora. Nan di, Pascal di laga e pashènt firma. Si no ta bira al estilo di botika na Santa Cruz. Na Santa Cruz. Nan ta gewoon yené. Spit Andrade a bin buska remedi. Spit ta ni malo. Riba papel a buska remedi. Laga nan firma. Paso si no ta baina. Pero en todo caso. E ta dòkter di kas e problema, ta e asistente e problema. Ah, ta dòkter, si, si. Semper tin, semper tin un problema. Nan ta mucho riba TikTok. Esaki ta hende ta reakshoná, ami no sa. Semper tin un problema, pero ku nos ta yama ku shen pico hende pa dia na hospital pa kasonan ku no ta urgente, e ta bisa algu. I ta tin un diskushon, mi ta kòrda tempu di sinta dòkter Ike Posse, ta dòkter Richard Visser òf dòkter Alex Schwengel. Un di nan ker a bin ku un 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 kobransa ku si bo yega eerste hulp i bo no tin un kaso di emergensia bo tin ku paga kèsh. Anto e tempu e pueblo a reakshoná, rabia, nos no nan no a pas'é. Pero ta bai yega un momento ku e kos ta bai pasa. Pasobra bo no por kompará abo ku tin un aksident, bo ta yega eerste hulp, nan ta pone bo warda, pasobra Patrick ta ei den, anto Patrick tin e kurashi di bisa e dòkter, Hombo, mi tin kuater dia ku un doló i orea aki, pero awe sí mi por want'é mas. Hermano, esei promé dia bo mester a bai bo dòkter kas. Di di dos dia bo mester a bai bo dòkter di kas. Bo ta wara kuater dia pa bo end up na eerste hulp. Anto ami ta bai tene dòkter bezig. Stroba mi amigo Speed ku ta yega den ambulans, Dios pordon, den un aksident. Pero no tin dòkter pa mir'é pasobra e dòkter ku mira Patrick ku tin kuater dia ta bisa tin un doló di orea pero den di kuater dia ta bai. No por tòg. No por. Ke men tin un momento Petra yega, ah, doló e orea bo tin? Ba bai bo dòkter di kas? No. Oke, bon. Shen florin. Paga promé, si no nos hasi, nos ta tuma. Paso si no, bo ta bai keda haña 3800 hende pa luna na eerste hulp. Na Merka un tin e fiesta aki. Paso na Merka manera bo yega nan ta puntra bo, aha, seguro? Paga cash. Colombia, paga. Kinan, dor ku e ta por nada. E hendenan ta bisa, No, bo sa den dia mi ta hopi druk. Anochi mi ta bai dokter. E koe ta un luho, ruman. Anochi mi ta bai buska un dòkter. Ora bo, ora bo yega eerste hulp, bo bibia ta un poortarts bo ta haña. No kere bo ta bai haña un spesialista. Anto presidente, meskos ku dòkter ta laba man i bisa pa ambulans. Hopi biaha nos tin ku hasi trabou di dòkter, pasobra dòkter no por. Esaki ta e hendenan di ambulans ta manda pa nos aki. Esei tambe tin. Ya. Bo tin un bista mas o ménos. Ke men. I mi ta kere ke sifranan ki ta bespid riba mesa. Mi tin un joke pa konta. Nos por kompara kiko kada hospital of klinika of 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 ofisina di dokter ta hasi. Pasobra tin bia bo ta hende ta bisa oh hospital ta hasi nada. Te aki 3867 hende na eerste hulp, 11592 hende na laboratorio, 5220 hende bai saka potret. Na radiologia, 7014 konsulta via spesialista, a operá 604 hende den luna di mei i a a a a interná 840 pashènt. Ta hopi. Kamanan di hospital ta bei ta okupá pa 92.2%. No tin mas hospital na Aruba ku por bisa, bo sa, ami kompará, ta ni di kompará. Ke men, esaki ta e last bo joke no? No, no, tin un guy mas ku ta rabia ku nos. Ken? E, bo konosé, bo konosé. E, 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 nan di komi ku e, e babu ku su dos viunan, babu ku su dos viu, a bisa ku e, el a papia mal di nos. A E, dikon tur notis di polis nos ta na e lugar di susedido? Ana, poko di boso bisa nos no t'ei. Poko di boso bisa nos ta e ultimo di notisia, nos a kai, nos ta morto. Babu, disidí si nos ta promé di notisia òf no. Un rato boso ke elogiá nos, un rato boso ke lastra nos. Pero Speed a bisa boso boso berdad toch? Boso haña boso tempo pa boso hunga. Dos luna boso so riba veld ku bala, gol Sin bashí, sin keeper, keeper. sin keeper. Bosnan ke gol sin keeper. Ke men babu, abo ku ta gordo, bos bo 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 skòp e bala briòl ku bo pika, Maristraat, Kambou, Melo pa manda e gol. Pero boso ta por. Nos a duna boso dos luna, babu, ainda bo ta yora! Anto boso nan a keda chikitu. Ay, Boso no. crece. Anto, di con tur noticia polis, boso ta na e lugar sucedido. Anto, el a bay sindicato spa caba. El a bay sindicato spa. El a bay, asina el a bisa. El a bay, el a bay reclama Rodney. Anto, eh, awe merdia e ta bay cerca inspector hulandes. Ta ken? Ami sa. Ami sa. Ey, por ta, mi sa, Un lame inspecteur check. hulandes, aba bay mara su seshi. Mi sa, e, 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 nos amigo Frank van der Lende, bai bira inspecteur? Ta seca boy ta bai? Ta bo tin macamba cu tin den KPA, paso. Su otro macamba, Frank van der Lende. Un tin mas hulandes como inspecteur cu mi sa. Frank, babu ta busca bo. Check babu, Kamaris Rajes 3. Aha, e, e. Check si ka dje ki pasé. Tin doló, Ora tin bo doló. pidi, ora bo pidi lan su cas, e cachó ta bin hali cortina cu nanishi den camber, pa wak ken yega. Anto, e, e ke men cu tin polis ta bisa nos tur loke cu pasa. Ay, babu. Un tin, eu asi, Mili pone un lenso pa mi. Sí, Mili pone un lenso pa mi. Babu, mi un lenso pa bo ki, amigo, babu, babu seka bo lágrima. Babu! Seka bo ka, bo kara ta basta hanchu si, laga mi habié paso si no e yega. Ruman, stop di yora 24, bo sa bisa bo sa, Hesu, asina bo ta baha peso si ruman. Asina ki si, Suhel, manda kuminda ku Leo, tur dia hòmber ta kumpra kuminda aki. Pero, Babu, bo bo tin problema. Babu, bo ta, bo ta, bo ta yora ku nos, pakiko? Bin traha ku nos anto, no? En bes bo ta trahadó di Edmond ku Ralph, bin, bin, bin seka nos, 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 bo ta katibo di Ralph. Bin kinan, at least hende por mira bo, babu. Si nan dos view, bo mama ta un, i mi ta kere abo mete wak bo mes. Ke mi moresta, ni Ralph ta wak bo. Tur merdia e ta wak kinan, despues e bai yora anochi seka su Mes amigonan. Kinan tur e ta mira. Wara noticia caba pa post. E ta wara nos caba pa zonder nos. Pasobra si zonder nos awor niun hende a mir'é. Ta wara pa ora nos caba e ora ta core post algo hasta den sintonia. Pero Moncho bo tin un problema mas grandi. Ain bisa bo. E Benny mi a manda bo un grafico aki. Moncho mi no ta publica cifra ainda. Pasobra Marco no kier pa nos baha encuesta. E ke mi a lag'é un dia of dos mas. Pero Moncho esaki no ta speed. Esaki no ta Patrick. Esaki ta riba 2000 siguidó di Enfoke ku 24 ora. Wak e moncho. Kiko bo te bai hasi di riba esaki? Esaki ta un problema bo tin ku solushoná. Leu mai Patrick ku Speed ku Elmar, leu mai RDA ku ta bo ta hasi propaganda pa RDA pa nan a kore ku bo. Leu mai esei. Check esaki moncho. Esaki ta bo problema. Nos a hasi un pregunta na e pueblo. Di e seis ministernan di mep, kua di nan abo ta haña ta esun ideal pa baha komo ministro i bira parlamentario pa tuma lugar di Seti den kaso ku Seti su enfermedat i enfermedat no, su kura, e proseso pa kura dura mas largu i mester un miembro di parlamento aktivo. En bes di nombra un hende, pasobra boso tin ku nombra Guilfred Besaril. I Guilfred a laga sa den su amigonan kaba, pasobra anos ta deal a la kaya ta papia. Anto kaya rond di Guilfred Besaril a manda bisa ku bes di ku si e hay un karta ku e tin ku nenga pa den ta Staten, e ta bai tum'é. I mi ta kere mep sa. Ke men e ora e úniko opshon ta pa sea Evelyn Cruz, Wever Cruz ku su 7500 piko voto, e bisa boso kiko mi ta bai Staten. Òf Dangui Oduber ku su 2060 voto bisa boso kiko ami ta bai Staten. Òf Glembert Cruz ku su 1929 voto ta bisa boso kiko ami ta bai Staten. Òf Xiomara Maduro ku su 1883 voto. By the way Glembert tin mas voto ku Xiomara. 1883 voto Xiomara haña ultimo elekshon. Si e ta bisa boso kiko yori ami ta bai Staten. Of Endy Croes ku su 1006 voto ta bisa boso kiko lo mai enseñansa pasobra mi no por papia hulandes i mi no por skibi mi nomber ku hoofdletter laga mi bai parlamento. Of Rockalicious Rockachon e miho ministro di hustisia di mundo ku su 908 voto by the way Rockachon ta e ministro ku menos voto den e gabinete aki. E tin menos ku raisnan. Si Rocochon bisa boso kiko, lo mai e problemanan komo minister, lo mai tur e e e e e mi trahadornan ku ta pleita pa mi den ministerio, mi ta bai Staten. Nuebe shen ocho voto. Nos hasi pregunta, un di seis, pasobra mep tin problema, no rais, rais ta oké, rais tin Misha ainda, ainda, pasobra einan tambe tin un kos plantá aparentemente, i bo tin Raymond Kamperveen, nan ta oké. Pero den mep falta seti, anto mester reemplac'é. Anto e intencion ta pa reemplac'é cu un minister. Awor nos haci Evelyn Wever un fabor. Un fabor. Pasobra parce siman pasa el a bay pidi Andy, Andy a rabia, halsa bos, grita, pasobra cora bon e no a cabi fix e y su famia ainda. Ainda nan ta renobando e stadion na Dakota. Tanten cu e stadion no cla, nan no por cabi strika. Anto yori. A nos encuesta. Publico ta vota. Unda nos? A semana vota un biaha bo por vota. Publico ta vota. Awel na prome lugar, pero na prome prome lugar na alto, Benny pone pa nan mira. Ta Endy Croes. Endy ta e minister preferi. Pa laga kai. Mucho nan ta come Taco Bell. Sí, pues awe ta dia grandi. Ta na dia Taco Bell. Awe ta Taco Tuesday. Ah, ta pesey. Nan ta come Taco Bell nos dilanti. Tin awe. Tene ki boso bai Taco Bell awe pasobra awe tin taco. Bo ta kumpra bo combo sabroso i bo ta pidi nan un taco extra bo tin pa un 50 so. Ganga awe. Dise ki rato mi ta bisa. Esun nos dilanti ki kumpra tur. Andy, abo ta e faborito. Wak bo nan, abo ta mas na halto. Sigui pa na di dos luga. Bandi bo, Rockolicious, Rokochon. Anto na di tres lugá mas favorito pa baha komo ministro i pa hasié parlamentario ta Ministro Presidente Evelyn Wever-Croes. Esei ta e tres mandatarionan ménos popular den e gobièrnu. Please, no bai rabia ku Patrick ku Speed, bolbe saka notisia ku nos a kobra na unda, na mi mama, na mi tata, na mi tanta, na mi wela, pasobra tur dos mi welanan defuntu. No bai kuminsá yora, monchi. Esaki ta estadí. Miskó hospital a saka estadístika awor, awor bintikuater ora a kuminsá share estadístika ku boso. Awor, tin un notisia mas i bo wak bon, Moncho. Pone pa Moncho wak, Benny. Bo ta purá pa kit'é, mi sa pakiko. Laga e pueblo mira. Tende? Moncho, wak e di dos balki. E di dos balki ta di bo amigo Dangui Oduber. Bo wak kiko ta, wak Dangui? Si e ta Dangui, Benny ta mustrando bo kua ta Dangui, anto Benny mustr'é kua ta Andy, su ruman. Wak Andy. Ke men wak bo ruman Andy i wak Dangui. Anto yo riba tin un bista, Monche, ku akinan tin dos kos. Den gobièrnu ki e ministro ménos popular ta Andy Croes, anke bo ta saka e tur dia front page den e papelucho ku bo ta yama korant ku ta fia bo ta fia papel pa print, fia bo ta fia ink pa bo print, pasobra bo no tin ni esei. I no i no no rabia ku mi no. Ami tin printer di koran. Ta hendenan ku bo ta fia se gajeta papia anochi bisa oh bo Edmond ta yama mi kansa mi ke men anos no tin printer. Ke men tur dia Andy Cruz ta front page. Tur dia bo ta sake na Telearuba. Wak e ta esun menos popular. Anto Dangui Oduber ku no ta yama bo nunka pa sake den bo koran pasobra e ta kere den bo koran bo ta ni propaganda di Dangui e ta esun mas popular pa keda. Moraleha, Skucha bon. Den PR, pero mi por splika bo pasobra bo no di skol, bo no ta komprendé. Mi bo sa nada di PR tampoko. Pero si mi por a splika bo, lo mi a splika bo ku overexposure ta traha averechts. I abo ta purba overexpose un produkto, pasobra ora bo ta bende un produkto, mi ruman, e produkto mester un baló. Ami ta kohe un Powerade, mi ta bisa bo, ey, Powerade ta mihó ku kualke otro. E drinknan sports drink. Ami ta hasi propaganda pa Powerade. Pero Powerade mester un bon produkto, enton yo no mi tin propagand'é. Pero si mi tin propaganda algu ku niun hende no konosé, niun hende no sa di e drink, niun hende no sa di ki paki mi ta bebe, kiko mi ta e ta hasi mi bon, hasi mi malo, e ora ni ku bo pone e mihó PR di mundu, e no por hasi milager. Ke men esei ta bo problema ku bo ruman. Awor boso ta bay rabia, ah danki, danki ta boso brother. Tende. Gobierno bisa ken ta gusta nos. Oh dikon bos ta bisa Dangi ta mi brother. Un rato Dangi ta mi brother. Un rato Glamour ta mi brother. Un rato ta Evelyn. Tende, nos ta bon ku tur hende. Esei ta boso problema. No, no ta problema nan, nan doló. Nan doló. Ku boso mes un koleganan ta brother ku nos. Pasobra nos no ta bringa ku niun hende, ruman. Speed ta lanta mainta, e prome kos e ta pensa riba Chicheibi i ora e drumi e ta pensa riba John Paul. E no ta pensa riba Andy, e no ta pensa riba Evelyn, e no ta pensa riba nada. Ami ta meun go. Ami ta pret. Pa nos, tene ki e koki ta nos forma pa nos komuniká ku e pueblo, nos manera. Ami mainta e e e e e amigo Yu Kòrsou penshoná e ku bin mata su hamber na Aruba, Barkemeyer. El a bisa Leo, No, en ke duna entrevista na binti kuater ora. Magina bo, horkan ta biniendo, mal tempo, no, en ke papia ku binti kuater ora, pasobra kada biaha nan ta kritika mi. Ma ruman, tres ora di atardi bo ta bebe den Tai Hun Yong, kiko bo ke nos bisa bo? Ey, pabien, tremendo, tremendo direktor. Horkan ta pasa laba ful e pais ki bai kuné, ya bo pata pata burachi i nan den chines ta bebe. Anto, anto nos tin ku bisa bo ku bo ta bon. Si bo ta bon keda Kòrsou, no dikon Kòrsou manda bo Aruba? Dikon boso a kita Mark Oduber ku tin tres bia mas papel ku bo, mas edukashon ku bo? Hala un rubiano un banda, a pone un yu Kòrsou. Awor mi ke puntra bo Barkemeyer, si nan mester a kita bo na Kòrsou pone Mark Oduber, kon Kòrsou lo a reakshoná? Nan lo a keda kontento ku un rubiano ta bin kita trabou di un yu Kòrsou? No tòg? Awor aki na Aruba tampoko nos ta apresiá ku abo ta bin ku parashut. Anto bin kai, awo si bo kai anto bo ta hasi un mihó trabou ku Mark. Pasobra Mark no ta sirbi, ku ki ora Mark bisa ku tin awasero ta bin horkan, ora Mark pronostiká awasero ta bin sekura i abo bin i bo ta hasi e mihó, ami ta moncho deg bròder, ami ta keda ketu. Pero Lo mi abo ta tin ku, mita vende. lo mi tin ku guli mi orguyo komo rubiano, pero lo mi keda ketu. Pero ruman, abo bin hala un yu di tera, studia! Dòkter! Abo e úniko kos di dòkter bo ta mira ta dia bo bai dòkter, un médiko. Pasobra di dòkter bo ni nada den bo nòmber. Bo ta hala un dòkter un banda ku ayudo di ta ministro di mep ei? En ta ministro manda kore kuné tambe investig'é. Chris Romero. So Chris a kuminsá koki. Hala hala Marco di Berumbana. Ku ayudo di Chris. I pa motibu ku Eddie Brice ta tin hende ei den, famia ei den ku no ta kontentu ku e maneho ku e direktor ta hasi. Pasobra e tin ku pone orde den nan. Un òf dos hende tabata Chris keha a pasobra nan ta dobla pa Mark, pa laga Mark kai. Dor di Eddie Brice. Dor di Eddie Brice. Awe Chris i Eddie Brice ta sospechosonan di hustisia i Mark ta kobra salario ke ta bai na Unesco. Anto despues Ursula Arends ka bin nobo bisa nan, nos no ta nan! Kòrda bon, mep ku avp ta na wèrki, Raiz ta tremendo partido ehèmpel! El a bin, e tambe hala Marco di Berumban. E no a duna Mark ni un dia chèns pa traha no. Si bo a laga Mark traha minister minister Arends, anto Mark a faya, anto bo a disidí hal'é un banda, lo mas keda ketu ta. Pasobra obviamente Mark mes ta e problema. Pero bo no a duna Mark un chens. Es mas, gobierno di mep a paga pa Mark Oduber bay Universidad di Aruba, anto promover di Dòkter Randers pa Dòktor. Gobierno paga p'e. Anto awor nan ta bisa no, pe ta sirbi. Oh, paki bo a paga p'e anto? Manda e kas no. Pero pa bo mira kon politica ta, pa hala un yu di tera un banda, Oh, kòrda bon, rumannan. No bai diskutí ku mi, ah, pero tin biaha ta bisa ko, ku awa ta sero ta kai, ata awa no ta kai, ata el a bisa tin tin sol, tin horkan. Tende, na Hulanda tambe tin e problema ei. Na Merka tambe tin hasi joke di e opservadornan di tempu, paso hopi biaha sa pasa ku e opservashonnan no ta kuadra. O klaro, mi ruman kinan Marco Espinosa, E tin un app na Inglatera. A mi sa si ta Marco di Berra dun'é of ta Barke Meijer, pero e e dia dia ku bai ba biaha nos mester hasi notisia live pa pa Brit ba biaha. Dia aba biaha, ama bai Inglatera. Anto nos mester hasi notisia di British Airways live fe London. Anto mi di Mark, bo ta Marco bo ta bai ku un ko ta ta bai ta hasi friu? No no, ta okay. Anto nos ta yega kanando, el a haña un app, e di ku mi, Ey Patrick, awa sero ta kuminsá kai aki sinku minüt. Bo a hari Marco no? Mi di Marco awo, si bo bira manera Marco di bèrdè, bo sa no solamente ku awa sero ta bai kai aki unda nos ta pará na e brùg, pero bo sa ku ta bai kai aki sinku minüt tambe. E di si Patrick, aki na Inglatera nan ta pronostik'é 100%. O klaro, bo a harié no. Na Hulanda mi ta siña. Na Inglatera, ruman, m'a para einan, m'a haña un batí di awa, no? Pero awa friu, friu, friu. Pa kolmo m'a bai ku un jacket di jeans. No, no, laga mi bis'é manera Babu Hoek. Kon Babu ta bisa? Un jacket di jeans. Jacker, jacker. Di jeans. E ta bisa jeans ku M di Maria. Jeans. Jacker. Ke men m'a bai ku un jacket di jeans. Ku ta wanta tur e awa friu riba mi kurpa, ruman, ke mi a keda tembla einan. Anto Speed a yega, o Speed no, e ta kansá, e no por papia, e ta kansá, kiko no ta traha. Ata mi dos ora largo pará den e palo di awa, e no tabata basha, pero e tabata sufisiente Pa na, nan ta bisa laga bo papa papa muha. Anto Marco Tu sin, Angelica bea bai. Anto Marco ku su kuer i kara sako pa treta corre como recuerdo como a haña un soti awa pero e ta bai pa e e e a ta wak ta hari mi ki wak ta hari mi ki ainda por haña un warning met terugwerkende kracht. Bravo, di bai pone babusi warming. Warning. Anto Pero pa bo mira ku na Inglatera nan tin e basta bon reglá. Pero rònt mundu hende sa hasi chèrcha i tenta e opservadornan di tempu pasobra hopi biaha nan ta opservá òf pronostiká e kos robes. I mi ta sigur ku na Aruba no ta eksepshon. Pero pa bo bai bisa mi ta kita e gai for e trabou, hal'é un banda pa mi trese un yu di Kòrsou penshoná si un plaka i papel manera Mark Oduber tin, pone nan anto awor el a bira arogante tambe. No, e no ke duna binticuatro ora, pasobra binticuatro ora ta critik'é. Hesus, wak, wak nos tembla aki. Nos tin miedu di bo, amigo, nos tin miedu di bo! Nos tin miedu di Barkemeyer! Purá bo ta, purá bo ta. Pasobra mi a tende tur dia dos or bo ta bai break, bo no bin mas. Aki rato tres or nos ta bai warda bo ora bo yega Tai Hun Yun pa nos kombersá dos kos ku bo. Na e punti bar bo ta sintá serka Billy Hasley nan. Pasobra ta biba bo ta bibi den Billy ta un chèns pasobra bo ta molèster. En bes di bai bo kas òf opservá tempu. Ke men ora ku bin mal tempu nos ta bisa bo djogo kaba Barkemeer. Ora bin mal tempu. I nos no por haña Rino Hermans, ku ta hefe di bra. I bosnan a manda karta pa Marco di Ber pa pena la bida e duna e duna weerbericht e no mag. Ke men si nos tin mal tempo nos bai buska Rino, mi bisiña, mi buurman ta mi hendenan, kasá i Mirna, ha. Mi bai buska Rino, mi no hañ'é, nos ta manda tur nos koleganan live bai buska bo fe Tai Hun Yun wak si bo ta duna weerbericht. Ke men wak pa bo bebe Coca Cola i kibr'é ku awa pa bo no bebe muchu suku. Pasobra nos ta bin i den unda bo ta, den kualke bar chines pone un mikrofon bisa bo, aha meneer, konta nos, tin mal tempo, tin hòrkan, awa sero di kai òf ta bin sekura? E ta bisa, A mi a bisa, pasa por di Aruba un rato pa mi pa mi bisa bo, aba kore basa awa den mi boka poko alkohòl aki. Comienza compas pa de pueblo ahora aquí. Conta que tengo pa fobo. Ahora mi. Dame un bajo whisky. Ahí le avisado. Aquí tiene tai junion. A un llave vos. Aquí nada. Bota wabi aquí na. Seco, seco con mi vetro. Kòrsou, Kòrsou. Bo sta manda un yu di Kòrsou bin Aruba. Awor, en bes di Aruba siña nos, el a kai den trampa di Rubiano. E hòmber ta bebe ròm di mainta te anochi, ruman. Kambia su fam pa Cruz, pasobra ta bebe doi ròm e ta. En todo kaso, ban wak. Meneer, meneer Barkemeyer, laga nos sa, ma Pieter bisa bo mas trempan, Ben je boos, dan pluk je een roos. Zet het op je hoed, Dan ben je morgen weer goed. Kere mi, mañan ora bo wayaba pasa, bo ta bai ta oké. Nos tur a pasa di koe un bia den nos bida. Ke men, bo ta bai lanta oké, bo sa un tiki shaggy, ya, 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 bo ta bebe hopi awa, anto bo ta kla. Bo por sigui traha i duna opservashon di tempu. Pero meanwhile, tanten ku pueblo di Aruba ta paga bo, Tanten cu ta pueblo di Aruba ta mata bo hamber, si bo contract ta pasa pa bolbe renobe, bo tin cu duna cuenta na cuenta y razon na e pueblo di Aruba. Y nos ta representa e pueblo. Nos ta e media di mas grandi aki na Aruba. Y nos ta esun cu por haci bo caya hot. Ke men sea bo ta duna nos of nos ta bin busk'é unda bo ta y nos sa unda bo ta bay. Pasobra bo ta den nos vuurlinie, den nos rayon unda nos Habitantenan di Paradijs di Ponton ta kumpra nos kuminda chines mèrdia pa nos kome. Ora hende ta bai mèrdia pa kumpra kuminda pa kome, ya abo ta lastra kaba. Ke men den bon hulandes nan ta bisa ik weet waar je huis woont. Sta bin pa bo. Oké. Tin un or mas 38 minuut, mi rumannan. Ta pasa esaki awo? No, ainda no, pero ora un rato. Eh, Shona, eh, escucha aki. Pasa campeón un rato, busca bo pisca, cu bo pan dushi, bo digi dek, bo siboyo pica tempera. Pasa un rato, paso tres or, tres or y mei na ta cera. Anto, tambe tin Aruba Summer, Summer Nationals, Aruba Summer Nationals, prome y dos di juli. No move, keda bo e me, paso nos tin hopi informacion mas pa bo, pero mi kier a bisa bo cu dia prome y dos di juli tin careda na Palo Marga y mi kier pa bo tey. Hibe muchanan, paso e karedanan ta bai ta kayente kayente, hopi huma, hopi burnout, hopi slicks ta bai pega ariba e traction compound di e kwart mile i e eight one eight mile ku e muchanan lo bai kore ku nan mini dragster. Wak pa bo yega tambe. Anto kòrda riba Cool Squad na San Nicolas, bo airco tei, bo piesanan tei, no mester bin te playa pa kumpra airco pasobra awor aki San Nicolas tin su lugar di bende airco. Cool Squad, e greenan tei y tur cos tei. Tambe mi kier a bisa bo cu Candle Oil ta e miho azeta, boter cora, tapa preto. Ora mi brother bisa, ey, tene ki e weekend aki mi ta sali djabièrnè bai pisca ke boto, anto mi ta bolbe te djasabra. Mi di cune, tene ki ruman, bo ta bai controla e motor tur cos cu su azeta Candle Oil. E di cu mi mester checa sparplug tambe. Mi di dal bai haci tur cos pa ora bo sali bo yega. E di pero mi ta bai leu, mi ta bai Ocho, nuebe mia so pafó. Mi di, Bon, ta sufisiente, bo bo keda sin bolbe si e motor no ta bon. Ke men rema bon por rema bin tera. Ke men a bisa Ivan, e kon mester ta all Bo mesa completo, pa asina bo bai lama y check e candle oil di biaha. E dit no problema. Wel, shownan tambe mi kere acorda bo riba Bequi Lottery. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Cumpra bo catochi di dos, tres, cuater cifra cu premio bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tin bo baki sushi pa bo casi bo negoshi. Bo kier servicio di piki sushi? Haci uso di servicio di Ecotec. Taco Bell awe te dia djamars! Awe ta Taco Tuesday! Bai kumpra bo combo! Kumpra bo combo, kumpra bo combo di Taco Bell, Taco Bell, kumpra bo combo, anto bo ta bisa nan agrega un taco pa mi den e saco ku e combo, pasobra e ora ei bo ta haya un sinkuenta bo ta paga pa e taco ei, un sinkuenta so, Prijs di ganga, Taco Bell awe djamars, e Taco Tuesday ta completo, hendenan ta warda semper pa djamars ta bay cumpra nan combo pa nan pidi di biaha un extra taco cu bo ta paga un cincuenta p'e. Esey ta na Taco Bell, Santa Cruz, Kini Kini Building patras di Corte y tambe riba Sasaki. All to Car tambe ta warda bo, nan tin nan autonan electrico pa bende bo, nan tin pa bo bo taira, bo bateria di auto etc. Yega aya na All to Car y sere deal mesora. Y primito pest control te raton matador. Flit paden, flit pafo, caba cu tur insecto indesea. Esey ta primito pest control cu ta warda ariba bo. Tambe kòrda riba e Wine and Dine su restaurantnan. Wine and Dine su restaurantnan. Bo tin e kinan pa bou di kura di aeropuerto, Surfside Beach Bar. Bo tin Ke Pasa kinan den Wilhelminastraat. Bo tin na Renaissance na Marketplace bo ta haya Café de Plaza. Bo ta bai bani hotel, bo por bai na Fishes and More, Salt and Pepper, desayuno, almuerzo y lunch. Bo ta bai mescos bani Hadicurari cu Mumba, desayuno, almuerzo, Lunch y ambiente. Tur esey tin aya banda. Wine and Dine su restaurantan ta dushi mes pa bo sinta come tur dia. Y corda riba Airtec cu ta na playa na Curiestraat patras di Arcoiris Kleuterschool, patras di ex Magrietschool, Arcoiris Kleuterschool. Eynan bo ta haya bo airconan cu ta fria friu friu. Dushi amo. Amo anto dianan aki ku ta bira kalor etcetera bo tin ku zorg pa bo tin bo airconan di Airtec den Curacao. Yama bo tin ku yama nos ta bin delivery pa bo brother 583 9944 y kla bo ta. Apex ta kaminda Apex ta na Barcadera bo ta bai einan bo ta haya bo palet di bloki. Palet di cement, cement fresco empaketá na Aruba. Bo ta haya bo pavers, bo bloki, bo santo pa basha, santo pa pleister. Un yamada pa Apex, servicio t'ei. Nos tin nos mesun truck pa bin deliver pa bo. Asina ta probechá. Y Post Aruba NV tin un servicio corporativo. Abo tin un compania, bo mester servicio di bode, di courier, pa entrega karta i laga nan firma ora bo deliver e karta. Awal e ora ei, yama awe mes, 592 0804 i Post Aruba NV ta duna bo e servisio. I si bo ke shop online, kòrda hasi uso di e-post. Ku bo por shop online unda ku bo ta i unda ku bo ta, ora bo kos yega, nos ta bai hib'é pa bo. Island Finance ta yuda bo ku un loan, un loan, bon loan. Esei ta Island Finance ku ta yuda bo ku un loan, anto E bo por cumpra loke bo kier. Cumpra bo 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 tur loke bo mester. Esey ta na Island Finance. Bo haya un loan di 5000, 10000 euro y bo ta haci bo bijbouw, bo ta cumpra e material cu bo kier, cumpra un computer, etcetera. Pa asina bo haci bo soño bira realidad. Gloria, Gloria tambe ta warda bo. Pasobra einan ta kaminda ku abo por bai saboriá bo kuminda, pasa ratonan dushi, bai wak un movie, pasobra nos tin the movies einan. Nos tin lugá pa muchanan hunga, stay and play. Nos tin restaurant manera Sizzle, manera bo drenta, si bo por sigui straight bo ta drenta PF Chang. Na bo man drechi bo ta hay un área habrí kinan ku tin Starbucks pi mainta kaba, Let Us Eat Ice Cream, Pisa pisa, bai mas paden, bo ta haya Olive Garden, bo bai wak bo cine trankil y disfruta di e anochi y e tardi dushi den un ambiente di famia. For di mainta caba, bo por sinta eynan, tin wifi, tin mesa, bo por sinta traha, bebe bo koffie, come algo y traha trankil aya na Gloria. Nos ta warda bo, ban topa na Gloria cu tin hopi plan mas pa futuro. Aruba tambe mi kier a corda bo un rato ariba un seis sinku, esaki ta e number di forense, si bo ta envolvi den un accidente yama un seis sinku, nan ta bin documenta tur cos, ora bo yega na bo seguro nan tin tur informacion pa bo y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. Smart Systems Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi, sinku ocho ocho, kuater dos sinku nuebe Ta e number di telefon, e ta keda na Piedra Plat i nan tei pa brinda bo e seguridat bintikuater shete. A to Z. Problema ku dak di kas, dak di negoshi, hermano, atendé ku bo dak. Pasobra ora tin mal tempu, temporada di orkan, bo mester zòrg pa bo dak ta fuerte ariba bo kabes. Sí, na bo kas, bo negoshi. Anto A to Z ta e dòkternan di drecha dak. Tur tipo di dak nos ta handle. P'esei mes, yama nos shete 41 48 dies i kla bo ta. Atco Heavy Equipment, un kompania Rubiano ku ta yuda bo ku transporte di container, ekiponan pisá. Nos nos tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Tur esei ta parti di nos servisio. I e set on des di Office Systems tambe ta ei pa bo. Esei ta Office Systems ku tin e stulnan pa kuida bo lomba, bon servisio i amabilidat. Office Systems ta keda na Frankrijkstraat dies. Kuida bo lomba! Hasi uso di e stulnan di Office Systems di Sit on This i nos tin tur material tambe pa bo administratie ta up to date. Konan pa ofisina, konan ku bo mester ta na Office Systems bo ta haya esakinan. CarQuest ta bende bo Tur loke bo mester pa service bo auto, air filter, fuel filter, azeta, tapijt, pito, wiper, etc. I asta si bo mester piesa pa bo auto, nos ta yuda bo. Si bo no por haye na Aruba, nos ta order esaki pa bo i ora ke yega bo koe kore ta subi kaminda bek. Fast Ticketing Branch ta bende bo ticketnan pa bo bai biaha. Pasa serka nos, kontakto personal. E e nos ta atendé bo asina, bo ta sinta nos dilanti, nos ta bendé bo bo ticket pa bo bay biaha kaminda ku bo kier. Nos ta yuda bo ku bo ticket. I nos por hasi kambio si mester, yuda bo yena loke bo mester. Tur esei ta parti di e servisio di Fast Ticketing Branch. I nos tin tambe un avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Esei ta di Fast Delivery ku su avion Papucho ku ta lanta buelo entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru i hiba karga i tambe dokumento. Blossoms tambe ta ei, habrí for di sinkor pa bo bin saboreá un bon kuminda. Mi dia aki mi tin ku bai paso Clifton ta bisa mi, pasa un ratu, nos kombersá. I Vivian tambe ke wak mi, anto mi di kuné ta bon, mi ta bai. E dianan aki, Pascal, nos tin ku bai. Roba, mi ta wardando invitacion mi dia caba. Mi tin un siman na Aruba, mi bai, mi bai invitacion ainda bai come cu. Awel nos ta bai no brother, nos ta bai. Si bo kier nos bai awel nos ta bai awel, no problema. Ki dia ta cera? No, e ta cera, ta cera Ruben. E no ta cera, e ta habri tur dia. Zorg pa Vivian tey. Si, Vivian. Pasobra esey ta su. Segun bo ta come, Vivian ta da un massage na bo lomba. Na bo lomba. E ta, ta bin frega paso El haya hopi training den pasado. Juist. Di di hendenan ku ta drecha brasa ku kibra, no? Juist. Anto awor Pone ki gips ki kone. Tur e kone. Anto awor ki e ta e ta kopra. Awor bo bai kome dushi bo ta bo ta puntra nan ken ta e mucha dushi ku yama Vivian Vivian Wong. Wong ku ta traha na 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 Blossoms. Anto e ta meta bin serka bo i e ta entretene bo. No kere ku ta chines e ta. No, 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 no. E ta e ta rubiano. Su su Tata si cuminsa chines, su mama ta rubiano rubiano y ora nan sera djesonor, dies pa djesun, e tin un frase masha bonito pa corda bo cu bo tin cu bay. Bo tin cu bay. Na un manera masha elegante e ta encurasha bo pa bo sigui otro caminda. P'esey ban topa na Blossoms. Blossoms. Pero ban trempan. Ban trempan. Eco Gas tin bo boter di gas chikito. Pasa na nos drive-thru na Tanki Flip, paga na bentana, sigui bo caminda, na meta saca e boter bashi pone un boter yen pa bo bai cune limpi limpi nechi nechi. Esey ta Eco Gas. Si abo ta haci uso di gas comercial, no ta problema pasobra nos por instala un bot di gas, un bot grandi, un tanki y Nos ta pasa yen'é segun e nesesidat. Yama nos 592 7292. Esei ta e number di telefon. I si bo mester bo bo vasnan grandi, bo kono pa planta mata, Ultimate Landscaping na San Nicolas a bolbe haya kargamento di bo pochi matanan grandi grandi di klei. Bo ta haya kuadrá, rondó, grandi, chikito, mediano, tur nos tin pa bo. Pasa serka nos. I djasabra awo ta bai tin e kompetensia di Taekwondo. E pelea bintikuater di yüni binti bintitres, Sentro di Bario Brazil, pa ochor di mainta. E kompetensianan ta kuminsá. aya na Centro di Bario Brazil. Nos ta warda bo, bin ke muchanan pa nan tambe mira e peleanan ku ta bai tin. Paskel, nos ta bai kontinuá ku mas informashon. No lubidá riba numbernan tambe di adulto mayor. Yama un 25 si bo ta un adulto mayor, bo ta sinti bo mes bo so òf bo kier informashon di aktividatnan pa adultonan mayor, yama un 25. Esei ta e number ku abo mester yama. No tin problema. Nos ta ei pa yuda bo. Un 25 number di adulto mayor. Paskel, nos a sigui pasobra tin un situashon, tin un kolega a bai sosegá, Patrick. Sí. Si, tin un kolega bai sosegá. Basta dia, ma pero ta malo, a mi sa mi, mi tin basta sin mir'é. Segun mi debe banda Aruba, mi no sa si debe banda Aruba, pero una ta bai, pero tene kinan. Pero bai leu, no por bai di dos, no. Mas, mas ariba wori. Tene ki no, bajo un bono kori ba dje, ah, portugues bo ta bo ta brua bo so. A bruja. Pa motibo di un ataka, Wilfrido Castillo a fayesé na Repúblika Dominikana. Tabata un persona Ku sanger dominikano, pero ku semper tabata para tambe i ta gusta loke ta radiodifushon i tambe envolví den loke ta kosnan di prensa. E komunidat latino komo lokal a keda sorprendí ku e notisia di fayesimentu di Wilfrido Castillo. El a fayesé djaluna tardi na Repúblika Dominikana na edat di 64 aña. Fundashon Dominikana Arubansa Juan Pablo Duarte informá ku Castillo fayesé den Plaza de la Salud na Repúblika Dominikana, motibu ku el a fayesé tabata di un ataka. Fundacion Dominicana Arubanse Juan Pablo Duarte a splica nos tambe y a conta tambe Wilfrido Castillo tabata traha na diferente stacion di radio na Republica Dominicana. E ultimo radio cu el a traha tabata Rumba FM. E tabata pertenece na partido PRD. Un tempo el a biba na Venezuela. Castillo tin cuater yu. E ta tin su programa Contacto Latino y esaki ta pasa na CSS Caribbean Superstation ATV. Tele Aruba y ultimo na Canal 22. Headlines Group, nos casa editorial di 24 ora y trempan dot com ta manda palabra di condolencia na henter su famia. Cu e sosega, su alma sosega. Mientras tanto, un rato pasá, Corte den Prome Instancia a caba di dicta sentencia den e caso cu trahadornan di Toys for Us, cu ta un di e companianan ruman di e matutino Diario, esta di señora Nuhad Manzoor, A caba di gana nan caso den corte. E trahadornan. Ta hecho falta pa e doño gana. Kier sin paga e trahadornan, no. E pa un of otro motibo e señora a keda basta tempo ta paga e trahadornan menos. Despues a stop di paga nan salario. E trahadornan a bay busca nan derecho den corte. I anke ku nan a pone hopi preshon riba e trahadornan pa pa no papia, pa no kiko, pa no bai korte. Menasá. Menasá. Pero e tempu di menasá a pasa pasobra. Pasobra na diario ainda bo tin ku firma pa bo kobra, bo tin ku aseptá ku bo ta kobra sesenta por siento, boka será. Pero e trahadornan ta kens, bo si keda sin firma i sin kobr'é, anto bai korte. Esakinan na Toys, nan si a kohe un kurashi, nan a bai korte i awe hues un rato pasá a dikta sentensia i a kondená e señora Nohat Manzoor pa e paga e trahadornan met terugwerkende kracht loke debe nan. Paso e hues mester a bisa señora Manzoor ku pandemia a pasa kaba. Ainda nan den pandemia na Toys for Us. Paga nan nan salario kompleto i kuenti ku a kita nan, nan tin ku duna nan kada un un bon kompensashon. E lugar sera e no ta segun mi Toys no ta habri mas. No segun mi ta pida pida cuarto habri pa di diario. Pero nan tin ku paga e trahadornan un bon kompensashon. Esei hues a kabi dikta mañan sinku ora di mardugá den bo matutino trempan lo bo tin un relato kompleto di kon kos a bai den korte i e sentensia kiko nan a bisa kiko nan no a bisa. Ok, mientras tanto tambe mester bisa ku den patras di Imelda Kleuterschool, patras di Imelda Kleuterschool tin e situashon aki. Anto e habitantenan ta pidi, e hendenan ku ta hasi uso di banda, baha e muchanan na skol ta pidi pa por fabor hasi e drecha e kos aki. Hende no por kana, e ta un peliger. Wak kon hopi e mata ta kai ariba kaminda. Si si e personanan ku ta biba e banda meno ke hasié, por fabor instansianan di gobièrnu. Nos amigunan di Bureau City Inspector, bosnan ta kla pa bai akshon. Esaki ta un trabou chikito ku bosnan por fix mesora. E tin keho ku e mata aki ta kai pa kaminda, si por kòrt'é i hasi limpi rònt di banda pasobra e ta un peliger tambe pa hendenan ku ta kani banda. I no ta nan so. Esaki ta esaki ta por fabor ami ta pidi pa Bureau City Inspector pasobra bosnan ta bosnan ta dirigí. I aktivá e hendenan mesora pa atendé ku e situashonnan aki. Esaki ta patras di Imelda Kleuterschool. Tambe mester bisa ku na banda di, tin un otro mas, spera pa mi, esun otro banda di Xavier University. Tambe, kobe un rato wasi bo ta haye. Tambe tin un situashon ku te ainda no ta dunando atenshon banda di Xavier University. Yerba full full riba acera brother. E koki ta un peliger pa e peatonnan. Ta pidi tambe instancianan concerni. Mi sa cu bosnan no tin man pa handle tur cos, pero bosnan por yuda cu esaki door di laga nan haci limpia. So mi sa cu tin hopi yerba seco tur caminda cu a crece door di yobida, awor tin secura y yerbanan ta a bira seco, pero e ta stroba den caminda. Anto e Peatonnan mester kana riba kaminda ku tur peliger ku por eksistí si un shofèr kisas pa un deskuido por dal e peatonnan aki riba kaminda públiko. P'esei nos ta pidi instansia plug manda un plug. Mi amigunan ku ta biba e banda, Bupi! Ta un trabou pa bo aki ku bo plug. Bo hendenan sa ku bosnan tambe ta basta aktivo. E plugnan di DOW o plugnan di Bureau City Inspector, manos a la obra! Esaki ta banda di Xavier University y habitantenan di Cas di Pueblo ta pidi pa por fabor bosonan tuma accion ariba esaki. Ban spera cu esun patras di Imelda Kleuterschool y esaki, e siman ki ainda, bosonan regla esaki y manda dos potret pa nan, pa nos, pa nos por mustra mesora tambe Kon lihé bosonan a bai den akshon pa aliviá e petishon di e habitantenan, e shofèrnan, e pueblo di Aruba? Pasobra ta den nan nòmber nos ta hasié. Nos no ta hasié pasobra nos a wak, no. E nan ta manda e potrèt pa nos, nos ta hasi petishon pa bosonan, pa bosonan wak i boso manda boso personal, por ehèmpel Bureau City Inspector manda su hendenan mesora pa nan tuma akshon ariba esaki. Esei ta e situashon. Nos ke manda un palabra tambe di pronto recuperacion. E ta pasando den un situacion, pone stand by pa mi, un pronto recuperacion na un gran persona cu ta un educador di musica. Nos a comprende cu Chicho Hoek ta sufriendo di un quebranto di salud basta serio y nos ta pidi hasta e pueblo di Aruba haci un oracion p'e. Y mi a haya un yamada poko di tambe di nos docente di musica y hulandes, señor Roy Snake, cu tambe tabata preocupa ariba e situacion di salud di nos amigo Chucho Hoek. Y nos ta den e caso aki desea señor Chucho Hoek un pronto recuperacion, semper y cuando e tabata cla pa sigui educa tur loke ta den e mundo di musica. E ta un educador di musica, e sa hopi di musica y nos ta spera cu pronto Chucho Hoek ta bek den su stoel pa asina sigui guia esnan cu mester den loke ta musica na Aruba. Un pronto recuperacion y cu tur cos bay bon pa bo, señor Chucho Hoek. Den e próksimo dianan nos dilanti. Segun mi, brother, mi no ta shen por shento sigur di loke mi ta bisa, pero pa mi, si mi memoria no ta faya mi, loke mi ta spera, e guy ki ta Chucho Hoek ta un guy ku a, a, ban usa palabra di gobierno, a reforma loke ta road march di karnaval na Aruba. E a bin ku e ritmo nobo ei, no e ritmo ultimo aki ku nan a pusha nos ku un soka. Un grupo a Un grupo a pusha nos den un kos ku no ta di nos. Si boso gust'é bai tok'é nan si ka bos nan, pero Chucho segun mi ta e a skibi por ehèmpel e kantika di Kwasi di Jump with your towel. Di Tatu. Di Tatu. Un di Nos amigo, nos amigo. Tatu! Un di e éxito di mas grandi di carnaval. Tatu cuan? Segun mi ta Chucho Hoek. Y algun mas cu ta e cancionnan grandi, grandi cancionnan cu a pega ta di dje. Ke men e guy ki hopi bia na Aruba, contrario na Corsou. Na Corsou ora cu tin festival di tumba nan ta bisa. I e kompositor ta Speed Andrade, e areglista ta Patrick Pasquella, e kantante ta Theodor Dion. Kende no ta focus riba e kantante, nan ta focus riba e areglista i e kompositor, pasobra ta nan ta produsí e kanshon. Ken ku ta por kant'é nan modo di bisa, pero no ta ken ku ta por areglá i komponé. Ami por kant'é sua. Awel, na Aruba, Ami ta kanta den baño. Na Aruba ta net lo kontrario. Na Aruba nan ta enfoká riba e kantante. I nan ta lubidá òf duna dema muchu poko krédito na e areglista i e kompositor, ku ta datwerkelijk, de facto, esunnan ku ta krea músika. Hopi biaha bo tin kompositornan ku a skibi yen kanshon i nan ta riba shelf pará i nan ta señalá e guy aki por kant'é òf e jefrou aki por kant'é bon, anto nan ta busk'é pa kant'é. Pero e produkshon, e e art e parti artístiko, e kreashon di arte, Hopi bia, of no, tur bia, ta den man di e areglista y e compositor, anto Chucho Hoek ta un di e grandinan di nos pais. Shownan, bo sa cu wowo di pueblo ta tur caminda. Y p'esey mi kier a bisa bo cu djadomingo mainta dies pa ocho, dies pa ocho di mainta, shete sinkuenta AM, e truck aki di FEMSA tabata coriendo riba caminda den un forma irresponsabel y Mester trece dilanti pa Cora bon mi ta mi ta pidi kidan e tabata e ta DT 50? DT 50 shete ora y 50 bayendo direccion San Nicolas e tabata pasa auto den un forma irresponsabel y hasta tin hende ta cana y banda di reton di Poch Chikito e tabata core hasta riba un total di como shen kilometer pa Ora, segun e testigunan ke nan tabata su tras, Amigo, ta ki purá bo tin anto? Ke trùk ei? Bo sa ku sin ko bai robes, mas duru bo kore, mas daño bo ta bai kousa, kisas na bo mes i na otronan riba kaminda. Un petishon ta bai na bo i tambe na esnan di FEMSA pa papia ku boso shofèrnan pa por fabor ora bo sta riba kaminda ku un mònster asina grandi, un trùk ku ta lastra un tanki di fuel, Pa por fabor e kore trankil ariba kaminda ku e trùk. E kehonan ta ku e ta kore duru i e tambe ta pasa outo ariba kaminda di di bani kas di gobernador bayendo ariba. Por fabor tene kuenta den trafiko, ban trankil riba kaminda. Djadomingo kaminda ta Caminda un tin purá pa yega, mi ta shete ora y cincuenta, mi ta ta ora pa subi trabou toch? Mi ta kere ta seis ora pa subi trabou e ora. Un tin spoedgeval pa entrega gasolin cu diesel. Ta riba bo ta bay, pero ta trabou bo ta bay bek pa bo para bo truck, pa bo prepara pa e next salida. Dis ban trankil riba caminda, e tabata un chauffeur djadomingo shete ora y cincuenta AM bayendo direccion pariba. Of ta di tata bo tin purá pa yega, yega pa bay celebra di tata, pero ora bon cu tin mas hende riba caminda shon. Tin mas hende. DT 50, DT 50, esei tabata e number. I for di korte nos a informashon ku e artista di tatú, un hòmber ku a abusá seksualmente pero físikamente tambe di su pareha, Billy Pieternella. E awe tin su kaso den apelashon. Awe tin kaso tambe di apelashon di e yu di Petrona, Sajuri. I ta tin e kaso di apelashon tambe di e shaman. Shaman ta hende ku ta kere den webi gai. No ta e hòmber ta fout, e muhénan ta fout. Ki mishi bai segun un hòmber ku ta wak ta wak karta òf ta wak ta wak spiritu òf ta segun mi shaman ta baila un ko peruano. Marco ta bo omo? Nan ta baila rond di bo ke koni ku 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 mata ku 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 sensia anto saka mal saka maldat for bo kurpa aparentemente. Awel e hòmber aki apart di baila saka maldat el a hinka maldat den kurpa di hende muhé nan. Anto e ora e nan a keh'é el a bai dilanti. Pero interesante ta awe ora e kaso di Billy Pieter el a seis aña di prizon. Hòmber aki a tatuer su pareha rond di su kurpa. Ke men skibi su nòmber na e partinan íntimo di e mucha muhé, manera pa pa claim ke ta dime ta, ke men si mañan e chick bai ku un otro guy e ta wak skibi property of Billy Pieternel, esot di konan asina. Pero Hopi sexo, ah. Hopi sexo su kabes, pero e ta ta hasi un ko ku ku mi mes siña awoki paso mi ta otro bes den koni, pero nan ta papia di kinky sex. Ke esei? Ah, bo ta wak, bo ta me otro bes ku mi. Un koi kinky, anto bo tin ku hasi konan foisla den den relashon, anto segun mi nan ta dal e muhé of ora e muhé ta pidiu pa dal e mar'é, hasi yen kos straño ku wak aparentemente Pa nan e ta traha. Na spañol ta bisa, Ellos son indios y se entienden. Awel den e koe el a dal e muhé den su kenki sèks, dal e, blou sa wowo, kibra nanishi, kibra kak. Ta ki tipo di sèks esei? Ta ki esei? Esei ta nada dushi. Esei ta nada dushi. Muhé na hospital drumí ku ku kak shirurg ku kiko kibra man. Ta ki koi loko e koi? Anto hasi ku e abuso ku e muhé. Anyway. E ora ki hues a disidí? Ruman, bo sa ki ta pret? No, e muhé ta. E muhé ta, e muhé a bai testiguá pa e hòmber. Ta mi meta ke, meneer de rechter. Mi meta ke pa nan kibra mi man, mi pia, kibra mi kara, kibra mi kola, laga mi marká pa resti mi bida. E mu, tin, tin hende muhé no. Mas, mas malo bo trata nan, mihó nan ta keda. Uno bai muhé ni bla. Ami bai nan. Di mi ta bati mi promé, pero en todo kaso, ta zundra mi mata. Anto, awo e, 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 e hendenan aki inkreibel, el a seis aña. El a apelá. Ah, el a apelá? El a bai apelá. Será el a apelá? Awe el a yega na korte, òf awe kaso tuma lugá, anto el a bisa hues, el a manda bisa hues ku e no ta apelá mas. E ta tuma su kastigo di seis aña, ke men e tin ku chupa kuater. Sigur? Kuater aña sigur. Bon. Depende si Rocco, si Rocco laga nan bai trempan, pasobra Rocco ta laga tur hende bai trempan. Esaki ta tipo hendenan ku Rocco ta laga bai trempan. E Rocco ta laga nan bai trempan, pero el el a disidí ku e no ta apelá. Ke men e ta bai tuma su kastigo di seis aña di prizon. No sin afsprak no, ora bon. No sin afsprak ora bon. Pero tin un gai, ke pasa gai? Bo ta kòrda e gai, Speed? Bo mester kòrd'é. Esei ta Eugène Maduro. Eugène Maduro. Na Alemania. E ta sinta pia riba sofa einan seka of Mark Benson Dennis ta sinta den su sala na su kas. Nos a bai bishit'é pa nos tende di dje kon ta bayendo ku Eugène Maduro. Eugène ta yu di defunto Yolanda Wever. Yolanda di Memento Mori Funeral. Yolanda konsekuentemente ta yu di Sepp Wever. Caminda nos ta bai cumpra hunto cu mi omo defunto Moan, nos ta cumpra ice cream di mespel. Na final di caya. E tin su anecdota tambe. Anto mi omo, e ta den feliz memoria, pero mi omo, e tin, mi omo tambe di Dakota, ruman di mi mama, nan ta special, nan tin nan style diferente. Anto ami ta malo, ami ta, ami ta, ami ta, ami ta, mi tin caminda. Mi mama di Dakota di Montana, mi tata di Cashero, ke men bo coy nan dos pone nan hunto ta forma un gang. Polis a kore nan tras, pero en todo caso, mi omo ruman di mi mama, mi unico mi mi unico omo apart di mama, Juan Fingal conoce Speed bon, su mama, su tata, masha pega. Anto mi omo ta hiba nos nan bai cumpra ice cream. Anto mi omo ora ke ke ora ke ke ora ke ke spanta Andrei cu mi, pasobra nos no tabata gana premio di plak prentje di mas bon mucha na cas tampoco. Ta dos mucha homber nos ta aki, nos ponga cu Barbie, henter di ta bringa haci maldad, tira piedra. Nos no, anos ta tira mokete. Bate beisbol, kibra tal bala, kibra bentana di Dòkter Scheffer, feliz memoria di Landus Casi nan. Anto, awo mi omo ta hiba nos na SEP, anto ora nos ta echa baina di mas, e ta bisa nos cu e ta bay pidi SEP pa hiba nos den e freezer di morto patras. Anto. Bo ta komprende ku ora bo ta sinta den sèp ta kompra bo ijs bai kumpra ice cream bo ta sinta wak un pan di Dios bon mucha bo ta preferá di no hala rosea muchu duru pa bo no hasi desòrdu pa bo omo no kòrda kiko el a menasá bo kuné na kas na Montana tres einan dilanti snack bar un i tur ta bisa nos esun ku echa baina e ta pidi sèp Pa hinka nos den e freezer ku hende morto den dje. Ke men djadumingo of djabièrnè riba nos bai seka sèp ta keto keto sintá bon muchu asina ki. Anto ora ku nos a kaba di òf nos ta komiendo ice cream nos den outo saliendo for e kaya Betico Cruz e tempo ta Nassaustraat e tempo nan no a kombertí henter e pais ki na Betico Cruz pero ora nos a sali for Nassaustraat pa nos bai Dakota bèk. Den e karreitje ei mi omo ta stuur esta dos betro tambe. Den e proceso ta el a kap dos bes tambe seka sep. E ta bisa mi, Omo Patrick bro, bo a wak e sep ki bon? Mi di, No. Dikon? Ami ta meneer sep no kòrda bon mucha mi ta. E di ku mi, No, ai tin un mal manera pasobra e ta koi ice cream i wak bou su huña ta preto preto, ta traha ku morto bin traha ku ice cream. Ruman, mi a koi ice cream bente afó, mi ta kome ice cream ba. Oh, mi omo aki ta special baba, koi ice cream zwaai afó e auto. Esei tabata un historia di tur hende. Pero ta berdad, no mi ta kere, of mi no sa, mi no ta kere, pero mi omo ta us'é pa pompa nos kabes. No, mi sa, pero e ta tin e huña, mi ta kere koi ta di e likido ku nan ta E tempo ei no tabata tin manicure. Awoki bo ta wak Theodor su huñanan nechi nechi, pasobra tur djadumingo e ta bai hasi huñanan Elisette. Elisette ta hasi manicure ku pedicure pa Theodor. E ta hunta su cutex pa kita e ko en despues shine nan. E ta hink'é den awa kayente promé pa e dedenan por. E man, e man por ta grof, pero e dede, e huña ta pintá nechi. Te bisa su tata Theodor Young ta. Dale! Teo ta main, main hombre tin, ta boneriano ta. E yu, e nechi so Elisette. A la, a la Bad Bunny. Poko dia ku era pinta huña pretu. Theodore. A la Bad Bunny. Kon e Bad Bunny? Bad Bunny. E ta pinta huña. Ayer anochi, ayer anochi mi ta ta bai, bai come ku Gion. Ayer anochi bo no a bin, no? No, mi no bai no. Pero bai invit'é sin. Pero nos a bai Asia, bai come un rato, combersa. Bai ku mi yu muhé, bai topa Gion. Anto. E ta konta e kos di su mama. Kosa su mama ta zundr'é ku su kantikanan ta muchu. Tin ke mezclá. Sí, tin kos sexy, kos di sak, sak bai piki, muchu wens ta sak bai abou, bo ta wak nan chan chan. Anto e mama ta un señora, mi ta wak den su mama meskos mi mama, un señora ku no ta pensa dos bia pa ekspresá su opinion. Ta manera ke ta, e ta sali asina ei, e ta bisa Gion plat. Anto Gion a grab'é. El a pone riba Facebook, anto e mama dice, no Gion, bo ta pone cantica, mucho ta mira bo, no, mi no ta gust'é. Sí, pero mami, esaki ta mo, awel, abo no ta hacié. E mama zundr'é, pero live, e mama sa cu Gion ta live riba Facebook, ta grab'é, tur hende ta mira con e señor ta zundra su yu homber, e ta zundr'é, y Gion kimen, e ta tuna un susto ki ora e mama ta los un concomber den e copa, e lenga ta los, bo ta comprende? Awor, el a bisa e mama, pero ma, of mami, Mami ta bosa un drami ku ko pero ata ke mi a di Bad Bunny tambe tin tin muzik asina. E di pero abo no ta Bad Bunny ya. Abo no ta Bad Bunny. Abo ta mi yu bo ta kla. Abo ta Bad Gion. Bo ta Bad Gion. Ay Dios, pero en todo caso, e ta tempo di Sep. Awel, e nieto di Sep ta Eugène Maduro, ku tambe a sigui, segun mi Sep tin dos yu ku a bai den koi mortuario, Yolanda i esun tambe ta su yu to. En tin un otro yu ku tambe a sigui den koi funerario. Esun ku tin. Ah, si, el a fayesé segun mi, Si. Wever. Bon, claro, Mister Wever, ta yu Sep. No, mi sa, pero anyhow, mi ta kòrda su nòmber ora aki. Esun tras di, di, di keme lugá ei. Pariba, Kai Betico. Kai Betico pa Pariba tras. Seitar su lugá, Cable. Aha, anto esun ku ta tin ora bo ta bai na mama di Mili ei, kome kai. Ah, no, esei ta otro, esei ta otro, esei ta otro. Esei ta, esei ta Julio, Lulio, Lulio, pero esei ta famia, tambe ta Wave of no? Mi sa si na famia si. Tambe famia? Esei ta funeraria del pueblo. Juist. Lulio Wave, pende existi mas. No. No. Tra cas tras. Sí, segun mi nan stop. Pero eri e nieto aki, Eugène, a sigui ku e tradishon di su mama. El a keda ku Memento Mori un rato i despues mi ta kòrda el a habri Olive Tree i despues el a bai. Segun mi nan a bende. Un grupo di Kòrsou a kumpr'é. Sa asina ku Na Tomé of no? E ta tin un, segun mi na San Nicolas di dje, si mi no ta ekiboká, el a hür ku un kompania di Boneiru, si mi no ta robes. Pero e ta na Alemania ta biba. Pero mañana nos lo tende e reto kompleto, pasobra Mark Benson a bai te su kas na Berlin, na Alemania, bai, bai, awe mi ta kere bai nou, bai nou nan mester ta komiendo bratworst ku curry, curry saus. Y ora bo kaba seka mi amigo Maduro, ku ora bai seka Tipaman tambe, pasobra mi amigo Tipaman Heise tambe. Alemania ta? Polaga, e nan ta biba. Ma wak kompará ku Phil, Phil Hunt, tambe ta rubiano na. Sí, sí. Den kuent di religion ke koni. Ke men unda nos ta, nos ta buska nos hendenan. Bo ta komprendé? Nos ta buska nos rubianonan. Pa mi ku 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 mi sa sta biba na unda ta biba awor, pero Schouten ki, Robbie Schouten tambe ta na Alemania segun mi. Pa hopi aña. Ke men nos tin, nos tin nos hendenan na Alemania. Pero e siman ki, te otro siman, nos tin dos rubiano extra, of un rubiano ku un brasilero. Ku ta Mark Benson Dance huntu ku Gleison Mateus. Mateus, do Brasil. Do Brasil. Nan ta aya na Alemania, Berlin. Anto Mark Benson ta kana tur kaminda ku su T-shirt i bisa Ich liebe dich. Meneer ruman, bai suave pasobra Edlin ta mata bo. Ke men bai suave. Bai ku koutela. Mira nan. Mira nan, mira nan, mira nan aki. Traha nan tras aki. Pero nan a bai kubri e. Weganan di Special Olympics. Pa Digicel. Pa hunto cu Digicel Aruba ta patronisa pa binti aña caba. Mañana nos ta tin un par di reportahenan. Y nos tin un par di reportahe ni mañana pa trece pa bo. Y tambe e Riba bishitanan. binticuatro ora ta e caba. Riba binticuatro ora bo mira nan. Pero riba e e bishitanan tambe cu nos Rubianonan aynan na Alemania. Ke men bay nou Mark Benson mester a kap minimo tres cerbes e. Aleman. Esaki ta e bratworst. Tur doblá den pan. E ta mustra hopi kos menos bratworst. Pero ban laga esei n'e momento aki ke men e e e e esaki ta bida na Alemania. Aruba nos yega na final di otro noticiero pasobra nos tin un afspraak dos ora y diescinco y awor aki tin net net dos ora y diescuatro. Ke men nos tin un Un minuut pa yega. Nos tin net un minuut pa yega na nos. reunion ku nos E tin. yu ta ta yama Roald Wever, nan Ah, ta Roald. yam'é Dodo. Nan ta Dodo yam'é tata, Dodo. Dodo te tata. Sep? Dodo te tata. Dodo, esaki ta Roald. Ke men Dodo ta yu di Sep. I Roald ta nieto di Sep. Exacto. Dus Roald ku Eugène ta na meun liña. Exactamente. Anto ta bon. Anto bo ta manda un sharin luik no bo ta parse censo. No, pero ya. Bo konosé tur hende ken ta No, tata pero ku hende yu. ken konosé nan, mi men. Hopi aña nos konosé tur e famianan aki pasobra nan tabata ta nan tabata hende ku morto. Anto e e e e Yolanda Speed a konosé mi tata defunto. Bon, otro dos a defunto. Pero Yolanda tambe ta ten un manera mi mama no. E tin un style di Tiki bestia. papia asi. Mi kier a bisa esei pero bo E ta un tiki bestia. E ta un tiki bruto bo ta komprende. Yolanda ta bisa kon manera ke ta pensa. Anto un dia a pasa un biaha den mi bida ku mi mester a bai rekonosé un morto. Awo e problema ta esei. Problema ta ku nan yama e kompadre aki pa e bai. Loke a ta di morto i miedo. E ora el a bin ku un èsküs ku e no por pasobra e ta kome ku su kasá. Ku no raima tin dinner anto e no por bai. Patrick abo bai. Awo mi a keda ketu. Mi di, Dikon bo tin miedo? Loke kila a hasi el a bira el a yama Django. Django Simmons bis'é ku mi tin miedo anto pa e bai kompañá mi. Mi bis'é nada mi tin miedo pero ta pa e tentá mi. Ta komo? Awo mi a yega na Memento Mori topa bera Django para pafó ta warda mi. Anto dal e porta habri di patras por di ku drenta no. Drenta, Yolanda sta na oficina nan. A mi dice, bon tardi señora Yolanda, con ta bay? E di, mira! Mira mucho pa tene bo tin miedo. Y ahora llama Yolanda bisa ka. E di, tende! Morto un pasibo nada, ta hende bibo po pipo. Mi ke, eso ta bon señora. Mi ke lastra ey, oh, tu mi miedo bay. Un pasa pa atras, mi bay haci ley kerken, pero e, e, e ta tin un style fuerte di papia. Y, y masha estima si. Masha stima y esey mes tabata un di e problemanan cu hopi hende no a caba di cubri y paga tur nan entero. Ta ta yuda hende. Debe habri di hende cu no a paga nan. A keda debe mas cu un miyon na hende keda debe Yolanda. Pasobra cada bia na na dera fulan, fulan e e cosa di 5000. Nan ta haci nan e fabor di dere hende y Nan a duna 2000, e 3000 ta bin nunca mas. Pero esey. Despues cu e famia cabi yora e debe ta bay. Y ta pesey awe tin funerario por ehempel Aurora cu Royal ta existi pasobra si bo ke dera. Bo tin ku paga promé, si no bo defuntu ta keda sosegá Den freezer. den freezer. I e ta fastioso, e ta duru. E ta zona fastioso, e ta inhumano of kon, pero bo tin ku paga, ta un negosio ta. I una bes nan dera niun hende ta paga mas. Tur famia ta kuminsá bringa pa herensia e ora. Herensia, lubidá riba e debe di. E debe di entiero. P'esei bo tin ku bai Nagico, sera bo seguro di entiero. Anto e ora bo tin problema. Ora bo fayesé. Naji ku ta take care di bo entiero. E ora bo ta sigui Yu muher. yu ku kasá, ku ruman, hende ku un papia ku bo resto di bo bida, e ora ta bin mete den kiko ta dera bo, si si ta paga A òf B. Si ta bisti flu, si ta bisti kamisa, Kiko, òf bo mes sa, e bachi kòrta puya, pasobra ta patras ta habrí. Asina. Ta asina mi ta? Asina ya mi. Ah, bueno, asina. Pa bo sa. A bira dos or mas diesshete minuut, Anyway, rumannan. dime tarde. Nos tin ku yama bo danki pa bo sintonia. Manera bo a bisa nan ayera, no? Ayer mi ta bisa mi amigo Jairo di Erco e ke men ku e hende ta bis'é kiko ta kobra e koni ki. Mi di ku nan bo tin ku bisa Jairo, mi di Jairo bo tin ku bisa meskos ku mi ta bisa tur mèrdia. Laga mi bis'é pa Jairo kòrda. Bo tin un opshon òf bo tin vários opshon Unda pa sigui bo notisianan di serka tur merdia? Ta p'esei di kurason nos yama bo danki. Danki ku bo ta skohe nos aki na Enfoke, na bo guia, na Facebook, na sosh na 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 kon ta bisa na YouTube riba kanal 55 riba cable pa bo sigui tur merdia manera bolo preto na bruid. Enfoke hunto ku Speed Andrade i Patrick Pascal. I Mimi tei bek, no? Mimi tei, Ayer Mimi tei tei, bek. ayer, awe trobe tei, tei. Di bishte merdia, ta, e ta, e ta kokochá un tiki, pero tei, e ta lucha, ta lucha. Mimi ta ta puta pe, warrior. una Mimi ta aki, no. Nada haci falta, pasobra ta zundra no. Mimi, nos a scucha bo, e ta di sinkor, klabá aki na Boguia 88.9. Mimi ta on bek. Nos stima bo danki pa bo sintonia, mañan merdia nos tei bek n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan.